Donc, ihi, imeddukal yettabaɛen di la chaîne-agi La Kabylie Profonde. Twalam, ussan-agi iɛeddan, xedmeɣ akken une série d'interviews ɣef wayen yeɛnan amezruy n tmurt n Leqbayel. Nehder-d akkagi, nebder-d Ayt Qasi, axaṭer nekkini déjà xeddmeɣ kra inadiyen dagi di Ayt Jennad, iwakken ad ẓreɣ l'histoire ukelli, amezruy n la région-agi. U ama di tmurt n Leqbayel akk, di Larebɛa, neɣ deg Iɛeẓẓugen, neɣ di Tizi Wezzu, neɣ di Twagnun, anda teddiḍ, ma d-bedren la période turque, neɣ la période-nni, le royaume de Koko, ay ttadren-d Ayt Qasi. Asmi walan, bon, nekkini, u leɛmer mlaleɣ yiwen ad d-ihder dans la version n Ayt Qasi. Ça a suscité des débats. Lecɣal i d-nenna daxel, lecɣal i heddren wiyaḍ. F annect-nni, isawel-iyi-d Ɣilas, ata dagi. Ɣilas Ayt Qasi, dagi n Jebla, dagi Twagnun, yenna-d, a wlidi, yenna-k lukan axir ad d-truḥeḍ ar ɣur-neɣ, yella wacu ara k-d-nini. Yella wacu ara k-d-nini, ad d-nefk le témoignage-nneɣ, ad d-nefk ula nekkni l'histoire-nneɣ, ad tt-id-neḥku, axaṭer xilla i yeḍran fell-aɣ. Déjà nniɣ-awen-d di les vidéos-nni iɛeddan belli asmi Ayt Qasi mferzwaɛen, beddlen ismawen, c'est-à-dire ils ont subi un sort vraiment, ilaq ara bnadem ad isusem kan akkagi. Parce que quand même, c'est des grandes familles, il ne peut pas assumer toute l'histoire, ayen iɛeddan akk n lbaṭel di tmurt-agi, avec les envahisseurs, et qu'une seule famille neɣ Leqbayel va peut-être payer pour l'histoire. Donc, rwaḥ-d, ruḥ ɣer dagi a Dda Lḥaǧ, i wakken i d-tinim, justement, i d-teḥkum ɣef Ayt Qasi, c'est une grande famille. Deg umezwaru, azul fell-ak. Iɛuzz Rebbi, Ṣaḥit, merci. Ayt Qasi, ɛla kulli ḥal, l'histoire-nsen meqqer mliḥ. Lukan ad nebdu di Mḥend At Qasi, en 1820 neɣ 1819. Asmi llan di temda n Leblaḍ, asmi yella ccyaɛ d Uterki. Yella, ad akk-d-iqerreb ara wanda llan. Umbeɛd Aterki yenna-yas ad d-taseḍ ad nigusi, ad nekkes lwal, ad nexdem d lwaḥid. Asmi ruḥen, yewwi-yas 12 n medden. Cfiɣ kan yella yiwen deg Yezwawen, neɣ ma sin, wa Tizi Wezzu, waḥed 11, netta d wis 12. Asmi wwḍen, armi kecmen ɣer lberǧ anda yella Uterki, qqaren-as ṭṭɛam n lberǧ i s-qqaren. Akken kecmen, ḥewsen-ten akk, mi ur t-ḥewsen ara. Yenna-k yerra tameẓyant deffir tuyat-is. Asmi wwḍen ɣer dinna, acu ixdem-asen ṭṭɛam n lbecna, aksum uqelwac neɣ acu i sen-d-ixdem. Yenna-as, ma yeɛjeb-ik nnwal-agi? Yenna-as, kečč ara yeččen deg-s. Ur isellek ara lhedra-agi, icɛel-as, yenɣa. Après, dehhmen fell-as, llan wid yeffɣen rewlen, i d-ssawḍen lexbar amek teṣṣar. Si kra wwin fell-asen asefru, ma bḍiɣ ak-t-id-iniɣ. Acu-t usefru-agi, a Dda Lḥaǧ? A wi iruḥen ɣer lberǧ lewhi imensi, ad iẓur di leḥkem, ad yernu Mḥend At Qasi. Yemmut yeǧǧa-d cciɛa, yenɣa lqayed Uterki. Yenna-k a wi iruḥen ɣer lberǧ anida tt-kksen. Keččini a Mḥend At Qasi, ay ucbiḥ deg imeslayen, yemmut yeǧǧa-d cciɛa, yenɣa lqayed gar-asen, gar le garde-corps-is i t-yenɣa. Tagi teḍra les années 1820, à peu près. À peu près, imir i tenɣa, imir i teṣṣar tagi, asmi tenɣa dinna. Normalement, d netta i d l'histoire, i d l'histoire lḥaqiqa. Netta d ccahid daɣen d amezwaru i tmurt n Leqbayel. Ulac-it, Allah ɣaleb. Ma d lǧiha ulac, neɣ ɛamden, neɣ l'histoire, ur skiddiben ara f l'histoire, ilaq anda yella l'histoire i d-inin. Ayt Qasi-agi, acu d l'origine-nsen, ansi d-ruḥen? Awdi, wa yeqqar ruḥen di lqel, wa yeqqar ruḥen di isem-is akken taddart. Taɣerbust n At Ḥemmad. N At Ḥemmad, akka i d-qqaren, wa yefti, mačči d ayen iketben ɛla kulli ḥal bac ad d-nini, nnan-ak ruḥen-d, ffɣen-d ar Delles, i Delles ffɣen-d ar Semɣun, i Semɣun ruḥen qbel ar Temda n Leblaḍ. Di Temda n Leblaḍ sṭalin dagi. Tamda n Leblaḍ ufan-tt-id d ṣṣeḥra, ulac acu yellan. Nutni ddan-d yid-sen ccix, ddan-d yid-sen uḥeddad, ddan-d kullec i d-ruḥen. Sṭalin dagi Temda n Leblaḍ. Awi-d amezwaru deg-sen. Amezwaru d Mḥend At Qasi. Après, Lḥaǧ Muḥ At Qasi d mmi-s. Belqasem d mmi-s, Ḥmed Ameẓyan d mmi-s, llan waḥed rebɛa neɣ xemsa i yellan d arraw-is. Wa d akk d lferq après. Amek i d-kecmen ar dagi, ayɣer? Ayɣer? Ruḥen-d, leḥḥun zik, ḍallen akka ttɛajaren medden, ttextirin tamurt anda ara ilin, llan d isemɣun, ulac wi yellan, amek ara qqimen din? Ulac. Ruḥen ṭṭfen tamurt n luḍa, anda yella luḍa. Tagi i xtaren, tamda n lebda, tabuqirt, tabuqirt, taṭriqt. A Dda Lḥaǧ. Anɛam. Donc, c'est-à-dire, di l'histoire, ruḥen di lḥeḍna. Tagi, on est tous d'accord. Même les écrivains, même wid iketben, nnan-ak belli ruḥen di lḥeḍna. Lḥeḍna. Tura, bɣiɣ ad tkemmlem le témoignage-nwen, c'est-à-dire, llan wid i k-yennan belli d agaw n Ucertuḥ, leḥkem Ucertuḥ n zik. Asmi ɣlin At Qasi, d-iɣli Ucertuḥ. Mi llan wid i k-yeqqaren d Ucertuḥ i d amezwaru. Ah, non, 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 non. Non, non, Ucertuḥ yusa-d après. Ucertuḥ, non. Asmi At Qasi rran-t d lqayed, yuɣal d lqayed Ucertuḥ. Acertuḥ-agi ur yeḥkim ara aṭas, ur yeḥkim ara aṭas, ṛuḥ setta wagguren. D akumplu i s-xedmen, dɣa staxren. Donc, wigi yeqqaren belli Icertaḥ sɛan, isem-is, problème akked Izwawen. Umbeɛd ssawlen i At Qasi wakken ad ten-ḥudden. D lekdeb. Ah, voilà. Yesɛa ara la base, yesɛa ara. Aniwa s-ssawalen? Ucertuḥ, Ḥmed, asmi ɣlin At Qasi, ṭṭfen Ucertuḥ, isem-is i sen-qqaren Iɛeṭṭaren, isem-is tura widak akkenni, Limula, At Waɛmer. At Waɛmer, dagi, aṭas i yellan, yeɛni, c'est-à-dire Fransa textar irgazen, wigi, d ayen, Icertuḥ-agi, d ayen i d-texdem Fransa. Tura, a Dda Lḥaǧ, ad nebdu i l'installation n At Qasi dagi Temda Leblaḍ. Ayɣer i s-qqaren At Qasi ḥellan-tt-id s lbarud, i tt-id-ḥellan, qqaren-ak daɣen ḥekmen-tt i tizi ar tizi. Acu d tizi-agi, ama d tizi-agi? Deg winna, tizi n At Ɛica, mi tizi Ukeffadu. Iḥekmen. Ayɣer i s-qqaren ḥellan-tt-id s lbarud? Lukan mačči s lǧehd ur tt-lḥaqen ara ar dagi. Lukan mačči s lǧehd ur tt-lḥaqen ara Temda. Tettu ara daɣen, il y a eu des conquêtes akked les Turcs, hein. La période justement des Turcs, ṭṭfen leḥkem. Ils sont d'alerte, toujours ɛussen iman-nsen, ama akked Uṭerki, ama akked Uṭerki ur d-iqerreb ara. Muqel. Donc, nitni déjà, à la base, ɣef wacu d-ruḥen si tqerbust n At Ḥemmad. Parce que ils ont refusé de payer l'impôt. Uṭerki, win ad xellṣen tabzert. Umbeɛd, il y a eu un conflit, ruḥen-d syenna. Asmi d-ruḥen syenna, ruḥen-d ar dagi ar Wat Flik. Asmi d-wwḍen ar Wat Flik, ufan-d les Buxtuc ugin-asen. Buxtuc nnan-as ur tettɣimim ara dagi. Umbeɛd, comme il y avait un petit conflit entre agemmaḍ-agi n At Wagnun akked lǧiha-ina irkelli, donc, les Buxtuc, il y avait un conflit gar-asen, intervenir-d. Intervenir-d Wat Wagnun, nnan-as ad d-ruḥen ar ɣur-neɣ. Si syenna, installin-d Isemɣun. Dagini Makuda. Asmi qqimen dinna Isemɣun, ur qqimen ara aṭas. Drus maḍi qqimen. Mais par contre, asmi d-usan, usan-d, wwin-d l'armée-nsen, enfin, wwin-d dini ixeddimen-nsen et tout ça. Wwin-d même, c'est-à-dire, wid i sen-ixeddmen, kima Ḥeddad, wwin-d ccix yid-sen. Tfehmeḍ amek? C'est-à-dire, wwin-d vraiment ayen i sen-ilaqen. Ixeddimen, quoi. Asmi d-wwḍen ar Semɣun, ur qqimen ara aṭas. Ur qqimen ara aṭas, bon, automatiquement, walan-d, après, il y a eu des histoires entre At Wagnun akked Wat Jennad, entre-temps, i leswaq et tout ça. Par contre, nitni mačči ar Tamda i d-ruḥen direct. Ruḥen s tazwara ar Tizi Wezzu. Ruḥen ar Tizi Wezzu, bnan dinna tazeqqa neɣ d ayennat. Umbeɛd si syenna i d-ruḥen ar Temda. D'ailleurs, mazal ar tura des traces di Tizi Wezzu, mazal axxam-nni, après ɛawden-as restaurer et tout ça. Ruḥen-d ar Temda, Tamda n Leblaṭ. Donc, Tamda n Leblaṭ anda llan Wat Qasi. Tazazrayt d tili yellan ar zdat. Kif kif-itt. Tzemreḍ ad d-tiniḍ kif kif. Amezwaru i d-iruḥen ar dinna d Ḥmed. Donc, asmi d-wwḍen ar Temda et tout ça, il y avait lweqt-nni, il y avait toujours des petits conflits akked les Turcs. Llan wid i yettxelliṣen, llan wid i yettxelliṣen ar tafzert. Donc, ttnaɣen. Si ar da ttnaɣen. Dinna, juste, c'est à partir de là, i bdan justement ad tt-exposen le savoir-faire-nni, c'est-à-dire deg umennuɣ. At Qasi, ils étaient remarquables. Mi ttnaɣen akked Iṭerkiyen. Après, si syenna, bon, yebda-d Si Ḥmed. Ḥmed, ɣef acu? Parce que c'était quelqu'un de très sage et tout ça, donc yuɣal d ccix après par la suite, ccix n lǧameɛ. Xaṭer ayɣer tettwaliḍ daɣen nitni ruḥen-d si lqelɛa n At Ḥemmad, si tqerbust n At Ḥemmad, lweqt-nni, amkan-nni yesɛa mliḥ lɛilm, ɣran mliḥ dinna. Mbeɛd nniɣ-ak asmi tebda, bon, Si Ḥmed yella d ccix et tout ça, après par la suite, il se fait remplacer s mmi-s, Saɛid. Après, si syenna tebda, bon, tebda zik, xaṭer ayɣer? Zik ccix n lǧameɛ yesɛa awal-is. Donc, akkagi tebda cwiya si leḥkem. Tebda cwiya, cwiya, entre-temps, nitni xeddmen. Xeddmen tiɣezza et tout ça, zik ḥelli dawi. Ḥelli texdem. Tufiḍ akal, ḥelli xdem-it, yuɣal d ayla-k. Ulac, déjà lweqt-nni ulac aṭas les habitants di la Kabylie. Donc akal yeqwa. Kabylie akk d idurar, yeɛni, ur zdiɣen ara luḍa, ulin reggulen ar idurar axir-asen, dinna d lemneɛ. Xaṭer yella luḍa tettili tɛedya. At Ṛebbi lazem deg udrar ur ttruḥ ara ɣer-sen, mi deg uzaɣar izmer ad d-idhem fell-asen, dɣa regglen akk ar udrar. Wwin ṭṭfen adrar akk leqbel, ṭṭfen ara azaɣar. D idurar akk ay ṭṭfen. Mačči kan d annect-nni, c'est-à-dire même les moyens, irkul, ayɣer? Mačči menwala daɣen ad yexdem zik akal. Ur tesɛiḍ ara, c'est-à-dire la Mačči menwala, quand même. Luḍa weɛer bac, tura tzemreḍ ad tzedɣeḍ weḥd-k deg uzaɣar. Tura akka tzemreḍ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Heddren, qqaren-as belli Ayt Qasi, c'est-à-dire, bɣan ad rren akk-li, c'est-à-dire les communes-agi, tudrin-agi limitrophes, c'est-à-dire ddaw leḥkem-nsen. Mi Ayt Jennad ugin. Ils ont refusé. Après, kkren-asen-d c'est des rebelles. Amek armi deg Ayt Jennad, ma d-bedren Ayt Qasi, ad k-qqaren nekkni, on n'a jamais été soumis par les Ayt Qasi. Deg umezwaru ad lḥaǧa, acu ḥekku? Ugin, ugin ad Ayt Qasi, Ayt Jennad, Ayt Qasi, Ayt Jennad weɛren, ugin ad qeblen ad ḥekmen Ayt Qasi. Tura mačči d ddreɛ bɣan ad xedmen, bɣan ad xedmen lqewwa, bac yeɛni ad ḥekmen ad ilin, nutni ugin, ad ɛlam. Donc, acu ad d-tiniḍ ɣef Ayt Jennad, c'est-à-dire la relation? Ayt Jennad, ɛla kulli ḥal, li iḍulan n At Qasi. Bac ad teẓreḍ ɛedlen. Sidi Menṣur, iḍulan n At Qasi. Aql-i ad yellan yeḥki lweqt-nni. Ini-d acu la relation sɛan Ayt Qasi akked Yusef Uqasi? Ur lliɣ ḥetta d relation sɛan. Walu. Yusef Uqasi, ɛla kulli ḥal, d zzaɛim. Yekkat uzzal, yuqem. Acu tḥekkum fell-as kunwi? Nekkni yettas-d ar temda lebla, ttaken-as ad teččar swayes, yettawi dagi, yettawi ayen yeḥwaǧ. Yella wannect-a. Yexdem asefru fell-awen. Yiwet tikkelt yusa-d, semmeḥ-iyi, dɣa d ajdid i tt-id-yeḥkan. Yenna-k yusa-d ar dagi, yufa-d Lḥaǧ Muḥend. Yenna-as acu tebɣiḍ? Yenna-as yeɛni ma ur k-d-fkiɣ ara acu ara txedmeḍ? Yenna-as ad ruḥeɣ ɣef uɛdaw n ṣṣber. Ṣṣber, ad nuɣal ar ḥcic, ad t-id-neqqar. Tura, atan akk d wasif. Yettruḥu toujours, ḥemmlen-t mliḥ, qudren-t, xir d acu di tqudren. Qudren mliḥ Yusef Uqasi, At Wasif, déjà yiwet tikkelt nnuɣen At Wasif akked At Yanni. Yewweḍ-it-id lexbar. Dɣa yewwi fell-asen asefru. Yenna-yas, a lexbar i d-yettasen, a lexbar i d-yettasen, ass n tlata n wayen. Sriɣ leḥbab nnuɣen. At Yanni akked Wat Wasif. Temyagar zzebra d ifḍisen, terreẓ-asen ttnefxa di ttnaṣif. Ẓriɣ, myagaren sin yifḍisen, terreẓ zzebra di ttnaṣif. Terreẓ ttnefxa di ttnaṣif. C'est-à-dire, ur iwit akka wala akka. C'est-à-dire, ttnefxa i sen-yerẓen di Ḥbes kan, keččini, amek i tessneḍ, ḥbes kan. Ini-as a lexbar i d-yettasen, ass n tlata lehwa imensi. A lexbar i d-yettasen, ass n tlata lehwa imensi. Ruḥ. Nesla s leḥbab nnuɣen. Nesla s leḥbab nnuɣen. At Yanni akked At Wasif. At Yanni d Wat Wasif. Temyagar zzebra d ifḍisen. Temyagar zzebra d ifḍisen. Terreẓ-asen ttnefxa di ttnaṣif. Terreẓ-asen ttnefxa di ttnaṣif. Acu lmeɛna-s terreẓ-asen ttnefxa di ttnaṣif? Ttnefxa-agi d lɛezz. Ttnefxa, win ma kan ttnefxa. D lɛezz, d lɛezz, yella gar-as. D lɛezz i yerẓen, mačči wa ɣer wa. Tura les versions des poèmes. Mačči akka i t-ssneɣ, mačči akka i t-ketben. Nnan-ak lexbar i d-yewwḍen, ansi wigi yella, nnan-ak myagaren sin yifḍisen, terreẓ zzebra di ttnaṣif. Akka i tt-ketben. Mačči d ttnefxa, d ttnefxa i yerẓen, ttnefxa i yerẓen, ttnefxa, d lɛezz. Ttnefxa, wigi c'est-à-dire gar-asen. Mačči d ttnefxa i yerẓen, ttnefxa i yerẓen gar-asen. C'est-à-dire, wigi sɛan, wigi sɛan, Aywa. Tura maɛlic, ad tt-nemxaḍer. Imi nekkni akka i tt-nessen, terẓes nettnefxa di ttnaṣif. Ça a le même sens, ɛla kulli ḥal. Ah, ma kra ḥedd akk i version-agi. Ayu, ayu. Anwi d isem-is, anwi d acu yexdem Yusef Uqasi akked yisefra, xaṭer Aṭas i yewwi si Yusef Uqasi, ad nessuten akk, xaṭer zik netta i s-yennan, amek i s-yenna tura, dɣa ttuɣ asefru-nni, asmi s-yenna daɣen, a Belherkuz neɣ ya ṭṭir, d ayen aql-ik fi yalli, argdal icna d nwen ɛzizen ur tmuɣli, ttreɣ s ubucaqur amɣar bab n ssanǧaq yuli, a sidi, a sidi Ḥend aɣerbi, sidi Menṣur amɣar, sidi Mḥend asekla, yewwi-t akken d asefru meqqer irkelli. Yusef Uqasi ɛla kulli ḥal, d argaz, d zzaɛim, d lwali Allah. Yesɛa des bonnes relations akked Wat Qasi. Mais ur yesɛi ara, ur yesɛi ara meskin. Yesya. C'est-à-dire yesya ad yessemranji lexlaḍ gar-asen. Gar At Jennad d Wat Qasi. At Jennad ulac aya. Alors tura ad naweḍ tura ɣer lḥaǧa, teqsiṭ-nni mi k-nra qqaren-as, ruḥen Yat Qasi, wwin-d Iṭerkiyen. Asmi d-wwḍen ar dagi, gezmen-aɣ tineqdin. Acu ḥekkun akk ɣef lecɣal-agi a Dda Lḥaǧ? Hata. Nekkini, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur nesɛi ara ḥetta d lurasi akked Uṭerki. Aṭerki, d iɛdawen At Qasi. Ad k-iniɣ ṣṣeḥ. Ur llin ara bac mɛawanen, xedmen s lkuḍar-nsen neɣ d nekkni tagi. Ur telli ara, ur tt-id-ḥkan ara akk imɣaren-nneɣ zik. D lekdeb. D ṣṣeḥ akka, gezmen-asen tiqlin d ixucan akka. Nek tineggura, tiqlin tineggura d idammen i d-ttakkent, mačči d ddbeɣ. I d-hedren, ha? Nek ma gezmen tiqlin Ṛebbi, tiqlin tineggura d idammen i d-fkant. Ini-as a Sidi Menṣur, ata Ṛebbi ay ixeddem, ay ixeddem. Ini-as akken qrib ad iwqem, ini-ak isuḍ-d deg-s, ini-ak ɣlin irkul. Dɣa rewlen uɣalen ur kemmlen ara. Bac akken d At Qasi, d akk d Ṛebbi, d At Qasi, ma kkac menɛet. Igi d lekdeb akk. C'est des mythes, widak. Nnan-ak daɣen, nnan-ak daɣen, asmi d-ruḥen Iṭerkiyen bac ad awin asɣar din Temguṭ, qerɛen-ten At Jennad bac ur ttɛeddin ara, après ɛeddan deg wayla n At Qasi. Ḥurben fell-asen. Terma d ɛeddan At Qasi, llan d-yan, anda, asa la ruḥen ar Temguṭ, ansa la ruḥen. Ur yebda riwayat way tigi ulac-itent akk, ur t-id-neffer, tagi Temguṭ, tagi Temguṭ, mi d-ruḥen ar At Qasi, acu ad d-ɛeddin sya, ad ruḥen, la At Qasi, acu ad t-id-awin sya, akken ar Temguṭ, yeksawen ad iɛeddi anda la udar, mačči s ara iɛeddi, s ma yuɣal iffeɣ alamma d At Jennad, kif kif. Tagi ur tt-nessen ara lḥaṣul. Iɛedda lebḥer, lwaldin hḍan-aɣ-d ɣef kullec, ulac ur d-hḍan, ma tagi ur tt-id-hḍan ara. Aṭerki contre At Qasi. At Qasi ur ḍan ara Aṭerki At Qasi. Xaṭi. Llan dagi ur d-qerrben ara akk. Ur s-zmiren ara. Ur zmiren, ur zmiren ara. Asmi llan At Qasi dagi, Aṭerki ur d-yezgir ara, ulac, ur yezmir ara ad iɛeddi ar dagi. Ayɣer i s-iceɛlen ad truḥem ad négocier, ad nehder bac ad nexdem lwaḥid, ad nuqem d lḥaṣun, netta ziɣ bac ad iɣer iqerra-nni. Nek yewwi 11 medden akid-s, merkin-d anwa i d-yewwi. D'ailleurs, muqel Aṭerki. Amek i nɣan Mḥemmed? S ukellex. Ur s-d-ruḥen ara direct ad nennaɣ yid-k akken nnaɣ. S ukellex, ami s-d-ruḥen, arwaḥ zeɛma atan ad nehder, ad nečč imensi, atan nexdem-awen di Remḍan ay rnu. Après, asmi yewweḍ ar dinna, fkan-as-d yernu ṭṭɛam-nni yesɛa ssem. Netta ifaq d aɛdaw-is. Ṭṭɛam n lberj. Ifaq d aɛdaw-is. Iɛedda ɣef lḥaǧa. Mais winna, c'était l'ordre n Yeḥya Aɣa. Uqbel, uqbel, uqbel ad awḍen ar tagi, ad ten-id-iɛreḍ, ad ten-id-iɛreḍ. Xaṭer, bah oui, tekker gar Uṭerk akked dinat. Tekker, ẓriɣ, ssneɣ am qqaren-as Sɛid, imi ẓran. Yella yiwen umkan din, qqaren-as tabḥat Ubaqix. Tekker gar Wat Qasi akked Iṭerkiyen, tekker meqqret. Dinna Mḥend n At Qasi, c'est-à-dire yeɣleb Aṭerki. Yeɣleb Aṭerki, ccɣel ur acceptin ara la défaite-nni. Yeɣleb-iten, oui, lexsara d tameqqrant. D'ailleurs, Yeḥya Aɣa i yellan imir-n iruḥ direct, yuɣal direct ar Alger. Ṭṭfen, ṭṭfen cwiya les prisonniers, ṭṭfen-asen akka les soldats n Wat Qasi, ṭṭfen-asen Iṭerkiyen. Ini-ak kra n lechur, serrḥen-asen-d, nutni xedmen-d un complot si Alger. Serrḥen-asen-d, ccɣel fkan-asen-d ayen at gar-asen, c'est des cadeaux akkagi lweqt-nni, i Turkut, ɛerḍen-t-id après, ccɣel ssamnen-t, ɛerḍen-t-id, rwaḥ ad neqqim i ṭṭabla, ad nehder, ad nefru akk ayen at yellan gar, les conflits yellan gar Wat Qasi akked Iṭerkiyen. Akken i d-iḥka, ruḥen wwin les Azwaw, les Ḥeffaf i Tizi Uzzu, les alliés-nsen, les alliés-nsen, At Menṣur, Buxalfa, les Ḥaǧiya, 11 medden, netta d wis 12. Aywa. Mi kecmen ar din, mi kecmen, désarmer-ten akk. Ḥaca netta i yeffren akken i k-d-yenna ɛemmi Tabusaɛdant da. D'ailleurs, dagi deg Wat Qasi, amek i d-yeggra tarix? Qqaren-ak seksu n lberǧ, neɣ seksu n lexdeɛ. Seksu n lberǧ-agi, d lexdiɛa. Lexdiɛa, sxedmen i Mḥend n At Qasi akked les alliés-ines, mi ten-id-ɛerḍen, nutni ɛerḍen-ten-id, dɣa d ṣṣeḥ umnen Aṭerki belli ad msefhamen. Ad msefhamen, dayen ṭṭrad ur yettili ara gar-asen. Kečč deg umkan-ik, tesɛiḍ territoire-inek, ur ttaẓeɣ akk, ur ttaẓeɣ ɣur-k. Netta yumen iɣil d ṣṣeḥ. Asmi iwala, asmi yekcem, bdan ttḥewwisen-ten, yeḥṣa belli d quelque chose. Win ikecmen ad t-ḥewwsen, win ikecmen ad t-ḥewwsen. Ur ḥkim ara xir Mḥend n At Qasi, baba-s yemmut 1818, Saɛid, netta yeṭṭef kan ɛamayen, ɛamayen i wag yeṭṭef, tzemreḍ ad d-tiniḍ il a gagné la sympathie n winat. Donc, la, Xaṭer, c'est déjà, il était, c'est préparé de créer l'administration-ines. Yesɛa, c'est-à-dire les chefs-ines et tout ça. Ihegga-tt-id irkelli. En 2 ans, hein. Ḥmed At Qasi. Ana, Mḥend. Mḥemmed. Mḥemmed At Qasi. Leqbayel qqaren Mḥend. Ẓer ɣef acu. Ur qqaren ara Muḥemmed, qqaren Mḥend. Zeɛma pour éviter l'insulte-nni ma nnuɣen s arraz kan ɣer acu, qal ma isem-ik Muḥemmed ur k-id-yettergim ara. Par rapport à ça, i qqaren Mḥend neɣ Muḥend, lmuhim. Donc, i 2 ans-nni, le travail qu'il a fait, Mḥemmed, netta yebɣa ad icréer l'administration-ines, ihegga-d irkelli, c'est-à-dire, bon, yesɛa les, bon, llan les Azwaw-agi-ni, llan les Ḥeffaf, llan les Menṣur. Bon, d wigi d les alliés vraiment, ccɣel, yeɛni à l'époque-nni, c'était vraiment c'était les chefs, zeɛma, les plus connus, zeɛma, dagi la vallée, irkelli n Ɛemrawa. D wigi kan i yellan. Donc, si syenna, Iṭerkiyen faqen belli il y a quelque chose qui se prépare. D'ailleurs, Mḥemmed, wiyaḍ irkelli, ma yella acu yellan d un conflit neɣ acu entre région, neɣ ɣef sakagi, entre tribu, neɣ acu, teqsaden Aṭerki. Netta yettqsad ara. Yettruḥu netta yettefru-t-id weḥd-s. Tfehmeḍ amek? Donc, il a gagné quand même la, amek ad d-iniɣ tura? Yerbeḥ-d la confiance-nni déjà akked les autres tribus, u yernu uɣalen ttamnen yes. Tfehmeḍ amek? Non, il est sage. Akked la sagesse-nni daɣen, bien sûr. Très bien. D'ailleurs, yella usefru fell-as, ah. Yella usefru meqqer mliḥ, ah, ẓriɣ, bon, ketbeɣ-t, xaṭer ur cfiɣ ara mliḥ fell-as. Bon, je vais essayer de t-id-ɣreɣ. Bon, tagi après la mort-ines. Yenna-yas, a win i tt-id-iɛussen, bab n lɛerc d ukersi, a lexbar i d-innulfan, yuɣ-iyi lḥal deg Wat Ɛisi. A win i tt-id-iɛussen, bab n lɛerc akked lkursi, a lexbar i d-innulfan, yuɣ-iyi lḥal deg At Ɛisi. Kfan lǧebni. Kfan leǧwad akked wid yelhan. Amellaḥ Lmḥemmed n At Qasi. Bon, taqbaylit-agi d taqbaylit Bussan-nni. Bussan-nni, parce que wagi yettwaru acḥal ayagi-nni. Nek ma yergem-ak, c'est-à-dire quand il te promet quelque chose. Ma yergem-ak. Tirsi, bon, ur tefhimeɣ ara mliḥ. D'ailleurs, aql-iyi juste ttḥewwiseɣ anwa i d-isfehmen. Tiyersi, tiyersi, acu d-? Non, c'est vraiment, xaṭer tagi mačči d tamɛemrit, hein. C'est du latin, mais d taqbaylit. Yekteb, c'est-à-dire s latin. I yessečča seg lerbaḥ. Ya. Anɛam. C'est-à-dire i yessečča seg lerbaḥ. Ma irgazen. D'ailleurs, ihḍer ɣef l'événement-nni usefru-nni. Mačči win akken, Tikersi, tikersi icudden ad tefsi. Ma ireggem-ak, ma ireggem-ak, ireggem-ak. La dra. Tikersi icudden ad tefsi, i yessečč deg lerbaḥ, tamemt d wudi amerci, mi tḥesseḍ ad necreḥ, Ilaq-as ttawil, bnadem. Taqbaylit i winna. Inek Ljid Firasi. Firasi. Ad t-id-nɣer après s ttawil. Anda tufiḍ transcription? Wagi, je l'ai copié-t-id, oui, original. Ilaq ad txedmeḍ. Ilaq lweqt, ilaq lweqt. Yesɛa lmeɛna. C'est-à-dire dagi, sḥassfen, parce que xḍiɣ ɣur-s. Voilà. Eh ben, c'est normal. Tinna n lɛid, tinna n lɛid, lɛid. D'ailleurs, ccɣel le rôle-nni i yexdem Mḥemmed, neɣ 2 ans, ɛamayen, Iterkiyen sɛan toujours, am Iṛumyen kan. Sɛan toujours itran, ttɛassan, xaṭer At Qasi d Madyan, ɛussen-ten-id Iterkiyen, wid i k-yennan ɛedlen yes-sen, mačči d ɛedlen, ɛussen-ten-id, ẓran belli At Qasi mi d-usan ar d usan ǧehden. Mi d-usan la première fois dagi, usan-d ǧehden. Ur d-usin ara d ayen. Usan-d, yewwi-d aɛekkaz, yewwi-d lxir, yewwi-d lxir yid-s, yewwi-d iqeddacen, ur d-yusi ara. Usan uqbel Tamda, mi d-usan ar Semɣun, ǧehden. Llan ǧehden. D'ailleurs, dinna mazal ixxamen-nni ar ass-a, mazal tifamilin-nni d-wwin ar ass-a. Sɛiɣ les contacts yid-sen, d'ailleurs, ḥkan-iyi-d akkagi cwiya. D'ailleurs, dinna, mi d-ruḥen, ayen yellan akk dinna, ǧǧan-asen-t i nutni. I nutni, c'est une récompense. Xaṭer xedmen-ten. Xedmen-ten, xedmen, wwin-ten-id, xedmen-ten, xedmen, c'est-à-dire, xedmen d aḥeddad, d aḥeddad, lḥaǧa d ayen ḥwaǧen akk, d lḥaǧa d leslaḥ, d ayen at Wat Qasi, ad t-xedmen. Ddan-d yid-sen. Nniɣ-ak tagi-nni n ɛamayen, tagi ad nuɣal ar tagi n Mḥemmed. Ma d-ilḥeq lɛid, ad iruḥ ar ssuq, yettaɣ-d, ad d-yaɣ akkagi, ad d-yaɣ ikraren, les tribus, les tribus-nni ixuṣṣen, iḍeɛfen, wid yesɛan ur zmiren ad zlun, yettak-asen-d, c'est un cadeau. Iterkiyen ur ttḥemmilen ara tagi, xaṭer le rôle-nni normalement d win ara t-ixedmen. Xaṭer ad irbeḥ lɣaci. Ad irbeḥ lɣaci. Iterkiyen ur bɣan ara ad yeǧhiden, ad yeṭṭef akk les tribus. Ccɣel tella une rivalité. Iterkiyen bɣan ad ṭṭfen ula d nutni. Ad sɛun les tribus ay ilin ikid-sen. Mačči akk Wat Qasi. Semmeḥ-iyi, ad d-yas, ad s-yini acu tebɣam. Ad s-yini lewziɛa i warrac. Winna d Belqasem, Nna lewziɛa i warrac. Acu tebɣam, ad tuɣem lewziɛa i warrac? Iruḥ-d ad d-awin ayen-iw. Winna d Belqasem, a ɛemmi Ḥaǧ, anda d-tenniḍ yettruḥu? Anda tani ur yettruḥu? Ar Hendu, ar lkul akk, acu tebɣam? Ad s-yini lewziɛa i warrac. Ad ferḥen warrac. Wagi d Belqasem, ah. Hada d Belqasem. Yettruḥ ar Wat Ɣebri. Ḥkayet-id. At Ɣebri, ar lkul. Acu ḥwaǧen warrac? Ad s-yini ḥwaǧen ciccu. Nna d-qqaren-as ḥwaǧen ciccu. Ad s-nruḥ d lkuri ar temda, ad tt-neɛreḍ. Ah, win, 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 ana safaḥ, igerdan ad ččen. Bon, nhedder-d ɣef Ayt Qasi dagi. Qqaren-ak ḥekmen-tt di tizi ar tizi. Mi mara nɣer taktabt n Muḥ Sɣir Freǧ, ad naf belli llan Ayt Mḥiddin-agi. Semḥ-iyi kan. Widak n Twerga, widak. Mačči Twerga, ila Amrawa n wadda, Amrawa ufella. Acu d Amrawa n wadda, acu d Amrawa ufella? Amrawa n wadda d wagi, d dagi. La vallée. La vallée. I Amrawa ufella, llan wid i k-iqqaren belli c'est à partir de Tizi Uzzu, la ville Tizi Uzzu, arma d Tizi Uzzu. Beɣli yaki. Si Beɣli yaki. Ama d Delles, anda yella le côté, axaṭer tura l'histoire, ad d-awiɣ cwiya l'histoire n At Mḥiddin. At Mḥiddin, At Mḥiddin, wwin-ten-id d Iterkiyen i ten-id-yewwin. Ayɣer? Ccɣel c'est une contrebalance i Wat Qasi. Ad ɛassen At Qasi. D'ailleurs, après ṭṭrad amek i d-yetteggra? Yeggra-d gar Wat Qasi d Wat Mḥiddin. Yeggra-d conflit gar-asen. Anda rran, rran-ten i Twerga. Wwin-ten-id les Turcs, Tawerga teqreb ar Burǧ Sibaw. Burǧ Sibaw-agi anda Staline Delles, teqreb mliḥ ar din. Wwin-ten-id, Staline-ten din. D'ailleurs, nutni ṭṭfen syenna, terreḍ akkin, ama d Delles akk, les plaines-nni n din akk, nutni ṭṭfen. Donc voilà, nenna-d belli tura newweḍ-d isem-is, la relation akked Lemḥidin. Aql-iken-d akka ḥekkun axaṭer Lemḥidin. Kul ḥedd amek yeqqar. Akkagi. Akka d lḥaǧ. Acu tḥekkum kunwi ɣef Lemḥidin-agi? Lemḥidin-agi d normal d iḍulan n At Qasi. Après, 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 après. Wagi ad d-ḥuḍer mmi-s n Belqasem Uqasi, wagi-nni melmi kan. Xaṭer après, se sont réconciliés. Ulac ula gar-asen, iḍulan, wid uqbel Mulana Muḥend. Ulac ula gar-asen. Iḍulan d mmi-s n Belqasem Uqasi, i yuɣen weltma-s. Weltma-s akked yelli-s. Hada weltma-s kan, Dehbiya Taqasit. Après, pour réconcilier, pour, yuɣ-itt, asmi akka iruḥ ar Delles, iɛedda-d syenna. Ikellex-iten yiwen qqaren-as Ceɛban Uceɛɛu, mačči nsen, mačči la famille-nsen. Ceɛban Uceɛɛu yenna-k yeqwa d lweḥc. D win i s-yennan ad tenɣem. Teggul weltma-s, yenna-as, a lukan ala as-txedmem, a usamek. Serrḥen-as, ṭṭfen-d, ma sexṣren fell-as aqendur-is, acu s-xedmen irkelli, yewweḍ-d ar dagi, yenna-as, wellah ma kecmen ɣer temda, alamma d-yuɣal Ṣari. Yenna-as, wellah ma kecmeɣ. Yenna-k icudd lqum n temda, wayeḍ Meqleɛ, ruḥen. Myagaren face à face. Ceɛban Uceɛɛu-nni, yenna-k, myiwaten ur mḥuzan ara akked Lḥaǧ Muḥend. Yenna-as, ass-agi ad k-ciddeɣ, yenna-as, ad nẓer wa cidden wayeḍ. Asmi ɛemmren Tinguḥlil, netta yewwet-it akken s lemdek-nni, dɣa yeɣli. Dɣa terreẓ lemḥella-nsen dayen, mmɣen sserɣen-as akk tafellaḥt-nni aseggas-a. Ɛeddan syenna kra d-ufan akk tawergut, ur sserɣen-asen-tt. Lweqt megra. D acu, xaṭer baṭel kan agi, kan bɣan ad t-nɣen, baṭel Allah. Yenna-as, wellah ma kecmen ɣer temda, alma d-yuɣal Ṣari. Yugi ad yekcem. Yenna-k icudd lqum n temda, wayeḍ Meqleɛ, l'armée-nsen. Ruḥen armi d anda myagaren, qrib ar Twerga neɣ anda. Immug-it-id win, yenna-as, ass-agi ad k-ciddeɣ, i s-d-yenna i Lḥaǧ Muḥend. Yenna-as, ad nẓer anwa icidden wayeḍ. Myiwaten ur mḥuzan ara. Abrid n win yewwet-it akken s lemdek-nni, dɣa yesseɣli. Tagi bac akken dɣa terreẓ lemḥella, zik mi ɣer uqerru dayen. Wid iheddren belli At Qasi d les alliés des Turcs, xaṭi. Tagi dɣa At Mḥiddin-agi. Wwin-ten-id bac akken ad At Qasi, ad sen-ssenqsen laylat-nsen n Wat Qasi, xaṭer At Qasi, Iṭerkiyen ẓran belli At Qasi amek ara ten-rẓen, ilaq ad sen-d-awin une famille ad yilin ad ten-tettɛas. Ad tili la rivalité gar-asen. D'ailleurs, même akal, d Iṭerkiyen ɣur i t-wwin. Ur d-wwin ara dagi, ur zmiren ara ad d-avansin ar da. Mɛussen, nutni ṭṭfen lǧiha akkin, Beɣliya, Terbuka akkin, At Qasi ar dagini. Aẓu zmiren ad d-aẓen, ur sen-zmiren ara déjà. Déjà Iṭerkiyen, ma truḥeḍ ar Unat, Iṭerkiyen ur zmiren ara, kan ur zmiren ad rẓen At Qasi, ad ten-rẓen. D'ailleurs, nniɣ-ak, tinna n Mḥend n At Qasi, ad bɣan ad t-id-rren, tella lgirra gar-asen. Tella tin i k-d-nniɣ deg Wat Sɛid, Imiẓran. Imiẓran. Ih. Tinna, c'est à partir n dinna i nniɣ-ak i d-usan, uqbel ɛla kulli ḥal i d-wwin inat-agi, Imḥiddin-agi-ni, rran-ten-id bac akken ad ɛassen At Qasi. Bac akken ur ttnernin ara. Ur ttnernin swa di, ad ferqen. Très bien. Justement, acu ḥekkun ɣef teqsiṭ-agi, Tabjaṭ Ubaxix? Axaṭer ayɣer plus de 300 martyrs i nɣan les Turcs deg yiwwas. Nekkini tagi presque snegren At Sɛid. Tagini d lɛesker n Mḥend n At Qasi akked lɛesker Iṭerkiyen. Dinna d lgirra, tdimari s luḍa tagi. Tleḥḥu. Telḥeq alma d din. Tdimari s Zawiya. Zawiya-agi, ad truḥeḍ kan akkagi cwiya Beɣliya, axaṭer din i yella Lburǧ Sibaw. Lburǧ Sibaw, anda akken i ɛerḍen-d Mḥend n At Qasi. Din i d-ruḥen les Turcs. Umlalen akked winat, leḥḥun. Ad nɣan wagi, imenɣi. Leḥḥun, leḥḥun, mi wwḍen ar taddart-agi, Imiẓran n Wat Sɛid. Dinna, si dinna akkagi, dinna, c'est-à-dire, ccɣel ama d-tiniḍ, mlalen-d akk après ar din. La force n la guerre, n ṭṭrad gar-asen, dinna, la base-ines après tewweḍ ar din. Dinna, teḍra-d d ṣṣeḥ, xilla lmut i yellan gar i sin, Iṭerkiyen d lɛesker n At Qasi. At Sɛid hedren belli ils ont payé un lourd tribut di la bataille-nni. D'ailleurs, rewlen-d ar dinna ɣer tewwurt-nni, Meqqran n Ḥend u Ḥend. Dinna i xedmen-asen axeṣṣar dinna. Par vengeance, balak, les Turcs, par vengeance. Ilaq ad, bon, Lwennas Ɣzali yehder-d di tektabt-nni-ines, Le Rocher de l'Hécatombe, yeḥka-d akk taqsiṭ-agi. At Qasi lɛesker-nsen, wwin-d akk, wwin-d deg At Jennad, wwin-d deg At Ɣebri, wwin-d deg At Yanni, wwin-d partout, wwin-d 600, 600 iɛsekriwen. Tagi, en 1871, asmi tebda l'insurrection, At Qasi sɛan 600 personnes. 600 personnes i sɛan. Ur llin gar Jennad, ur llin gar Zmurt, ad d-tafeḍ gar Jennad, maca Am akken i s-qqaren asefru-nni, ɛemmi Lḥaǧ. Ak leɛlam icudden At Qasi, d aclal d adehbi, Ccix Ḥedd s lɛelm-is. Mi yekker unuffu uɣerbi, s ṭṭaqa uḥerbi, lbir ad ihudden ssqef-is. Ṭṭir azegzaw n Rras ideg n Waɣes, aseggad ikeṛs rkaji. Ttsellim ɣef umeḥbas Muḥend Lwennas Muḥend Saɛd n At Qasi. Atan di lḥebs n leqwas, ṣṣur yezzi-yas, kul tawwurt yezga ur tḥerṣi. Ya Ṛebbi serreḥ-as ad d-yas, D Aṛumi iḥudd-as ar temda ad tt-id-iwelli. Wigi ɣur-sen, ncallah, à partir de 71, des prisonniers, 1871, wigi. Wigi 71 ur d-uɣalen ara. Prisonniers dagi. Muḥend Lwennas akked Muḥend Saɛd ur d-uɣalen ara. Ur ẓriɣ amek i sen-xedmen. Muḥend Saɛd dagi, c'est Ma d Lqayed Ɛli, ḥekmen-as 28 sna, Muḥend Ameqqran 24. Fkan-as la grâce cwiya, ɛla kulli ḥal. Ad nelḥeq ɣur-sen wigi. Ad nelḥeq ɣur-sen, ad nelḥeq. Yella cwiya mazal les événements. Lukan ad nuɣal, ma tebɣiḍ, gar tacciwin ar l'histoire n Mḥemmed. Mḥemmed, teẓriḍ lmut-a-ines. Donc, il y a un certain, d Mḥemmed i t-id-iṛebban. Iḍulan-is et tout ça. Yewwi-t-id, iṛebba-t Mḥemmed ar ɣur-s. Par la suite, xedmen un complot, ixdem un complot netta akked Iṭerkiyen. Yeẓra belli ass-nni mi iruḥ ar lburǧ bac ad t-nɣen. Netta yeẓra ccɣel-agi-nni, parce que yemsefham yid-sen, le moment-nni mi ara t-nɣen, netta ad yefk le signal bac akken ad sserɣen tamda. C'était prévu ad sserɣen ass-nni. Umbeɛd, d acu i yeḍran? Ur teḍra ara amek akken i yenwa. Par la suite, yuɣal d l'aɣa. Rran-t Iṭerkiyen d l'aɣa. Asmi nɣan Mḥemmed, rran deg umkan-is winna d l'aɣa. Arraw n Mḥemmed rewlen i lweqt-nni, parce que yettḥewwis fell-asen ad sen-ten-yawi Uṭerki. Dagi bac kan ad d-nini dagi wigi k-yeqqaren d imeddukal neɣ d akini, c'est des alliés, les Turcs, ça n'a rien, ma kac menɛet tagini. Après, par la suite, donc, Belqasem, mmi-s n Mḥemmed, akked Lḥaǧ Muḥend, d nitni qui se sont vengés après, par la suite. Ur rewlen ala ar Wat Yiraten, ala Larebɛa n At Yiraten i rewlen. Rewlen ar din axaṭer d xwal-nsen. Rewlen ar xwal-nsen. Donc, umbeɛd, après l'événement-agi-nni, yeḍra-d amek i t-id-yeḥka ɛemmi Lḥaǧ. Yenna-k deg wass lexmis, di ccher n Remḍan, en 1820, ttwaɛerḍen-d justement ar lburǧ-agi-nni i wakken ad frun timsal i yellan comme conflit gar Wat Qasi akked Iṭerkiyen. Et aussi, il faut pas oublier, une année avant, c'est-à-dire l'événement-agi-nni, une année avant, imir-nni nnuɣen akked Iṭerkiyen-agi, justement, di, amek i s-qqaren? Deg At Sɛid. Deg At Sɛid. Syin-a, d'ailleurs, Yeḥya Laɣa, syin i iruḥ direct ar Alger, yuɣal direct ar Lezzayer. Parce que ayɣer? Ixṣer la bataille-nni. Malgré que aṭas i yemmuten. Mais ixṣer, yerwel, umbeɛd netta ur d-iban ara une année. Umbeɛd xedmen complot netta akked Lḥaǧ Smaɛil. Lḥaǧ Smaɛil-agi-nni yella d l'aɣa ula d netta. Yellan dagi-nni, lǧiha-agi n Sibawi, isem-is Lburǧ Sibawi. Netta, justement, il a refusé le complot-agi. Mais c'est pas question que je vais participer au massacre-agi. C'est ce qui a, akkin ccɣel-agi. Umbeɛd kksen winna, rran-d wayeḍ. Ass-nni mi teḍra l'événement-agi, ẓriɣ wi yellan. Yella ccix lǧameɛ, l'imam, yella Ali Umeḥyiddin, ma cfiɣ mliḥ d nom, mais Umeḥyiddin-agi d netta i yenɣan Azwaw n Tqubaɛin, Ḥmed Azwaw. Parce que wi yellan ass-nni. Yella Mḥemmed, yella Ḥmed, akked, bon, Mḥemmed n At Qasi, Ḥmed Azwaw, Ali Azwaw, yella troisième. D atmaten i tlata. D atmaten i tlata. Après, yella Menṣur Abuxalfi, n Buxalfa. Yella Mḥemmed, neɣ Muḥemmed, neɣ Ali Ḥeffaf. Ḥeffaf. Ali Ḥeffaf waqila. Llan wigini. Akked widak-nni i yeddan yid-s, en tout 12 di liste. 12 yid-sen. Donc, wigi kecmen ar daxel. Le moment-nni mi kecmen, bon, wwḍen lwihin-nni lmeɣreb et tout, bac ad rẓen lmeɣreb. Asmi d-qqimen, isers-asen-d, bon, acu ara ččen et tout ça, yenna-yasen laɣa-nni, yenna-yas, atan ihi ččet, ṣaḥa-nwen. Après, yeṭṭeqem, bon, yenna-yas ma yeɛǧeb-iken, après, yenna-yas Mḥemmed, yenna-yas ax zwir kečč. Xaṭer ulac, c'est-à-dire, ulac la confiance, ils étaient pas, ur s-fkan ara laman. Ini-as ax zwir kečč. Ur d-yeqqim ara ad yečč yid-sen, donc. Umbeɛd, après, ulac, ccɣel, il a fait diversion, zeɛma atan yezɛef, amek akken i asen-d-ihedder akk s ucennef. C'est justement, c'était une technique bac akken ad d-yaweḍ ar le moment-nni de l'attaque. Tfehmeḍ? Donc, il provoquait justement l'événement-nni. Umbeɛd asmi walan akken, ini-as ihi d ayen ihi, swet lqahwa-nwen truḥem. Daɣen i sen-d-yennan akkagini. Après le moment-nni juste mi d-kkren, iwqeɛ-itt rrṣaṣ. Wa yekkat wa, wa yekkat wa, mbeɛd, bon, lweqt-nni mačči d amek i s-qqaren tura tafat-nni. Lkanki. Lkanki, Allah, d tacumɛat. Lkanki sɛun Iṭerkiyen. Lkanki, waqila. Mbeɛd texsi-d teftilin-nni, tout ça. Bon, Mḥemmed, isem-is Ali Uḥeffaf, akked Menṣur, mačči Menṣur, akked yiwen Azwaw. Azwaw, rewlen si ṭṭaq. Suṭṭin. Ma d Menṣur, Mḥemmed, wayeḍ-nni les Azwaw, wigi nɣan-ten. Amek i ten-nɣan? Donc, mi yebda zwaren wten, bon, Maḥyiddin-nni, Ali Maḥyiddin-nni, winna yewwet Menṣur-nni, Abuxalfi, wigi yenɣa-t. Après, yegra-d Laɣani, yella yettnaɣ akked Mḥemmed. Iḥuza-t Mḥemmed, yeɣli ar lqaɛa. Après, entre-temps, llan sin ṭṭfen Mḥemmed n At Qasi. Ccɣel ad ttemyewwaten, parce que d ṭṭlam. Donc, acu i yeḍran, yenṭeq-d Laɣani, yeqqar amek di sin yid-wen ur s-tezmirem ara. Après, mi yesla akken i Mḥemmed yenṭeq-d, bon, netta déjà, Mḥemmed yella yeffer, isem-is un pistolet, neɣ amek ara d-iniɣ. Donc, mi yesla i ṣṣut-nni, iwet fell-as. Itira lǧehd. Iḥuza-t. Iḥuza-t, yenɣa-t. Mais entre-temps, iḥuza afus-is daɣen. Umbeɛd, bon, widak-nni mi d-walan ansi d-teffeɣ tafat-nni, nɣan-t. Mi yemmut ara, mi yewwi tarwiḥt-is. Le moment-nni, donc, mačči akken i nwan ad d-teḍru. Donc, Laɣani, finalement, yemmut, aṭas i yemmuten dinna. Wid akken i yellan di berra uɣalen rewlen mi slan ṣṣut-nni. Si sina, winna-ten, yella daɣen wayeḍ, ttuɣ-t ur t-id-nniɣ ara. Winna Ɛmer Uhenda. Ɛmer Uhenda-agi n Tamda. Temda Leblaḍ. Mi iwala akken, netta i d-iruḥen d amezwaru, yerwel-d ar Temda. Yessaweḍ-d lexbar. Après, asmi d-yessaweḍ lexbar ar Temda, bon, yeẓra. Yeẓra acu iḍerrun di Lburǧ et tout ça. Yerra iman-is am akken zeɛma atan ur yeẓri ara acu yellan. Après, bac ad yefk le signal, bac ad sserɣen Tamda. Ur d-ttceggiɛen ara, ulac, ur d-ttceggiɛen ara, ur d-ttceggiɛen ara acu iqabel. Après, bon. Le signal, amersul, ini-ak, msefhamen ad d-ceggɛen, win ad mi d-yewweḍ anaf-agi, ad yefk. Tadra terkwa mi yemmut, ula d désespéré. Umbeɛd, d'ailleurs, mais après l'événement-agi-ni, rẓent akk umbeɛd les grandes familles. A Dda Lḥaǧ, ya, ttxil-k, isefra-nni i d-nniɣ akken si dinna. Lukan ad sen-d-tɛawdeḍ s ttawil, bac ad nwali amek ara ten-nekteb, c'est-à-dire, s ttawil. Ɣef isefra i k-d-nniɣ ɣef Mḥend At Qasi. Voilà, widak akk ttawin akk temɣarin, akk ttawin. Nnak a wi iruḥen ar lberǧ lewhi imensi. A wi iruḥen ar lberǧ lewhi imensi. Ad d-iẓur di lḥekkam, ad d-yernu Mḥend At Qasi. Ad d-iẓur di lḥekkam, ad d-yernu Mḥend n At Qasi. Yemmut yeǧǧa-d cciɛa, yenɣa lqayed uterki. Yemmut yeǧǧa-d cciɛa, yenɣa lqayed uterki. Yenna-k a wi iruḥen ar lberǧ lewhi, anida ttakksen. A wi iruḥen ar lberǧ anida ttakksen. Keččini a Mḥend At Qasi, ay ucbiḥ deg imeslayen. Kečč a Mḥend n At Qasi, ay ucbiḥ deg imeslayen. Yemmut yeǧǧa-d cciɛa, yenɣa lqayed gar-asen. Yemmut yeǧǧa-d cciɛa, yenɣa lqayed gar-asen. Wagi kan weḥd-s d ttarix. Wagi d Mḥend At Qasi. Kemmel ɛebbi-d wiyaḍ a Dda Lḥaǧ. Win akken akken, yenna-yak, a Belherkuz, neɣ mačči d acu ad t-id-mmektiɣ. Ay Belherkuz, akka. Aha. Win as-ilan? Ay afrux, ay afrux i tegna uɣewwes. Win ay afrux i tegna uɣewwes, tagadeḍ ad k-yerr lkaǧi. Ay afrux. Ila daɣen, leɛlam cudden At Qasi. Leɛlam cudden At Qasi. D aclal d adehbi. D aclal d adehbi. Yesɛa tin drapeau-nsen. Ccix Aḥeddad s lɛelm-is. Ccix Aḥeddad s lɛelm-is. Mi yekker inufeq uɣerbi-s, ṭṭaqa uḥerbi, ɛla lbir ad hudden ssqef-is. Mi yekker? Inufeq uɣerbi, inufeq. Xaṭer nfaq, Imerɣizi yeqqar nfaq, yeqqar. Mi yekker inufeq uɣerbi. Albir ad hudden ssqef-is. Albiru ad hudden ssqef-is. Aɣum yekkat tawerga, yella d lemḥel, yexḍa sserbis. Arumi yekkat tawerga. Yewwi-d lemḥella. Yewwi-d lemḥella. Yerna-d lemḥella. Yekkat tawerga, yerna-d lemḥella. Ixelleṣ service. Ad ixelleṣ service. Enregistré-ten akk tin iceyyeɛ. I d-ḥeqqreḍ. Ak yeɛfu Rebbi. Llan waḥed xemsa neɣ setta. Iḥku-yas-d, yawi-yas-d winna, ay afrux azegzaw, ay ṭṭir, ay afrux azegzaw n ṛṛas, di tegnaw. Ay ṭṭir azegzaw n ṛṛas, di tegnaw, ɣur-s aggaḍ akers rkaji. Ttsellim ɣef yimeḥbas, Muḥend Lwennas, Muḥend Saɛd n At Qasi. Ya, lak, atan di lḥebs n Lexwas d ṣṣur yezzi-yas, kul tawwurt izga uḥersi, la police iḥersi. Ya Rebbi, serreḥ-as ad d-yas, d Arumi iḥuza-s, ar d anda s-id-yewwi. Ad iruḥ. Imi ur d-uɣalen ara, mmuten. Ur d-uɣalen ara. Ḥku après tigi l'histoire n wid yemmuten da, wid yemmuten da, wid iruḥen ɣer la Nouvelle-Calédonie uɣalen. Asmi kan festival-agi. Rnu kan, awi-yas-d winna n Belqasem Lqebṭan Lekbir. Belqasem Lqebṭan Lekbir, win tebna lqesba. Tabuqalt yečča-tt ddkir i yeɣlin d gma lkerma. Ḥekkun ɣef temdint n Zhir wasmi sserɣen tamda. Ḥekkun ɣef temdint n Zhir, xaṭer tamda tella d tamdint. Tamdint n Zhir, ɣef wasmi sserɣen tamda. Deg 71 mi tt-sserɣen. Kemmel. Tinna-k daɣen yiwen yella d laɣanat. Tinna n, tinna n laɣas-is. Non, tagi lqesba-agi. Donc, Ayt Qasi sɛan la relation akked la Casbah. Ala, tura k-id-iniɣ ayɣer lqesba-agi. Nekkini, d'ailleurs, d'après, d'après isefra-agi, xedmeɣ kan analyse weḥd-i belli d tameṭṭut n Belqasem Uqasi i ten-, xaṭer ayɣer tameṭṭut n Belqasem Uqasi, Les Issers, tabelkanunt, tin i d-nfuṭi seg llina aẓekka-ines. D tin i ixedmen, axaṭer ccɣel tessekcam les mots n taɛrabt deg isefra-agi. Lqesba, ṭṭir, ṭṭir, d ayen yelhan, d tamdint yelhan. Tessexdam les termes-nni i ccɣel s taɛrabt. Xaṭer Ǧihayna Les Issers, ma d lweqt-nni heddren cwiya taɛrabt. Nettat n dinna, nettat n dinna, Les Issers, tabelkanunt. Les Issers, d'origine-is, nuni, l'origine, les Belkanunt, winat, asmi-s wagi, asmi-s, At Jennad. Seg At Jennad i ruḥen ar Les Issers, les Belkanunt. Deg Ubizar. Deg Ubizar, voilà. L'origine-nsen deg Ubizar. Après, ccɣel tneṣlen din, xaṭer d'ailleurs. Baba, jeddi-s, tagi, yella d axeddam, d ccawic ar Iṭerkiyen. D'ailleurs, amek i d-tegra nekkni d taḥkayt-agi n winat? Amek i d-tegra tagi n Mḥemmed n At Qasi, neẓra-tt. Xaṭer jeddi-s yura-tt. Yella d ccawic, ccawic iketteb. Win i iketben ar Iṭerkiyen. Lxuǧa. Lxuǧa, voilà, lxuǧa. Ccawic d aplanṭu. Lxuǧa, bɣa ad d-iniɣ. Lxuǧa, bɣa ad d-iniɣ. Jeddi-s i yellan, d mi yura, ayen akken yeḍran akk daxel. D'ailleurs, nniɣ-ak isefra-agi d-tettawi, akka kan, Yenna-k Wlid Uqasi ay izem, a mmi-s n lmexzen, a bab n ddin d ṭṭaɛa, i yebna deg isqifen d ṭṭelba qqaren igellil din i yerwa. Iḍleb-iten-id yewwi-ten, twata leḥzen tekfa a sidi sselṭna. Tekfa a sidi sselṭna. Tekfa a sidi sselṭna, voilà. D ayen i k-id-nniɣ, isefra-agi, à 80%. Wlid Uqasi ay izem, a mmi-s n lmexzen, a bab n ddin d ṭṭaɛa, i yebna deg isqifen d ṭṭelba qqaren igellil din i yerwa. Iḍleb-iten-id yewwi-ten, twata leḥzen, tekfa a sidi sselṭna. Fukken, dayen, sselṭna txafi teɣli. Aṭas, armi s-qqaren akken d, mala ya meqleɛ tamda, ya wlad Ɛemra, wa ya ḥesra wlad Uqasi, aṭas isefra i iruḥen. Iɛeṭṭel, ur d-usin, ur d-nnin ara. Ɛawed, ya ḥesra, ya ḥesra. Ya ḥesra ya wlad Uqasi. Wlad Uqasi, win akken i Wlad Uqasi. Ih, At Qasi, Wlad Uqasi. Isem-is winna, tura k-id-iniɣ winna. Mala ya meqleɛ tamda, ya wlad Ɛemra, xaṭer meqleɛ. Mačči d lǧemɛa n Sali d meqleɛ, i s-qqar meqleɛ. Mi ara d-imarin ad ruḥen. Qqaren-ak nekkni, lqum n temda wiyaḍ meqleɛ, xaṭer ferqen. Kra llan, lǧic yella di meqleɛ, yella di meqleɛ, yella i tamda. Kra lqum n temda wiyaḍ meqleɛ. I win imeqleɛ, ayɣer, acu d l'histoire-is? Di sin ttaqlaɛen. Awi ttaqlaɛen dinna. At Qasi lɛesker-nsen. Ad ruḥen arma d Tizi Ukeffadu ad uɣalen. Donc, ttaqlaɛen s imeqleɛ. Ad qelɛen, muqel, ad qelɛen. Chaque ṣṣbeḥ, yenna-ak, llan iɛidiwen-nsen. Llan wid ad ruḥen, par exemple, chaque jour yettili ssuq. Ad d-inin ad ruḥen ar ssuq ssebt, wagi llan Tizi Uzzu. Ad ruḥen tmanya iɛidiwen. Tmanya n lɛesker neɣ 12, ad d-ḍewren deux fois i ssuq-nni, belli tout est calme, ulac acu yellan, Iwuren dinna irkul, nek ad bḍun, syenna, syenna ad rren arma d Tizi n At Ɛica, syenna, setta. Ad ruḥen arma d Tizi n At Ɛica, setta ad ruḥen arma d Akfadu, ad walin ma ulac acu yellan. Tameddit ad d-uɣalen. Chaque année ad ruḥen ad xedmen akken. Yak mi k-nnan ssuq n Bujimaɛ. Ssuq n Bujimaɛ d At Qasi, yeqqar zik, yenna-k ɣef 9, ssuq yefra, d tarewla. Maca ad d-ruḥen akk, ad ten-wten, ad awin, ad Ur fhimeɣ ara teqsiḍt-agi ssuq n Bujimaɛ. Ssuq n Bujimaɛ, zik. Yak ɣef 10 ad yefru. Lukan ttruḥun-d Iflisen, win d-ufan dinna, ayen d-ufan ad t-awin. Yerna ad ten-wten. Asmi ruḥen At Qasi ɣer ssuq, ufan-d ssuq yexla. Acu-t akka? Nnan-as a wldi, lukan ad d-lḥeq 10 neɣ d, ufan-aɣ-d dagi, awten, ad awin kullec. Ddurt nniḍen, zwaren ruḥen, nnan-as, mi d-yusa usewwaq, as-in ḥader ad teffɣeḍ. Balak anda ad teffɣeḍ. Après, uɣal ssuq yeččur. Sirklin-as-d akk. Widak ur ẓrin ara, ffren-asen irguen. Ruḥen-d medden ad ttɛeggiḍen, kan akken, sirklin-d fell-asen après. Ur zmireɣ ad k-iniɣ, ur ten-nɣin ara, ma d tigi ten-wten, neɣ berran deg-sen, neɣ balak, yenna deg wass-nni, uɣal ma, xas ruḥ ad teṭṭseḍ daxel n ssuq, ulac ara k-id-yaweḍ. Ma hu ṭṭes din. Tagi ḥekkun-tt-id, je pense. Ulac win ara d-iḥekkun fell-ak. Niqal ɣef 10, win ara d-afen din, ayen ufan ad t-awin, yerna ad ten-wten. Mazal nesɛa l'histoire akked Bujimaɛ. Acu d l'histoire-agi? Tagini, f lgirra n 71. Lgirra n 71, axaṭer heddren, qqaren-ak la Kabylie akk tennuɣ, la Kabylie akk. Non, jamais, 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 jamais. At Qasi. Non, oh non, At Qasi qqimen weḥd-sen di lmaɛraka, ulac wi ten-iɛawnen. Ɛawnen-t la famille At Yeḥya Ubaji, iɛsekren. Iɛsekren. Ruḥen. Donc, voilà, yiwet, Belqasem Uqasi-agi. Belqasem. Belqasem. Yesɛa rebɛa warraw. Yesɛa rebɛa warraw. Yewwi-as-d yelli-s n Zaɛmum. Balak. Yewwi-as-d yelli-s n Zaɛmum. Maɛlic. Maɛlic. Yewwi-as-d yelli-s n Zaɛmum. Ussan-nni ttawin-tt s lgerc. Après, Belqasem Qasi, iruḥ ar Yusef Uqasi, ini-as i yi-d-tḥewṣeḍ deg At Jennad, yiwen iǧehden bac ad ruḥeɣ ad d-awiɣ, bac ad iger lecɣal, d tagract. Après, Yusef Uqasi yewwi-as-d yiwen. Wagi, semḥ-iyi kan, Ḥmed Tsekkur, neɣ amek? Semḥ-iyi kan, kini. Donc, tessneḍ-tt a Dda Lḥaǧ? Mi tagi, nekkni zik asmi d-nruḥ ad gercen akken, yenna-k d Muḥend Ubelxir i yewwin-d akli, mačči d wagi. Muḥend Ubelxir-agi d axdim ara At Qasi, d win ay yewwin, nek d lweḥc. Et après, iɣleb win akken i d-wwin deg yidis-in n Waɛraben, ma d At Jennad nnan-as belli yewwi ɣer-neɣ Muḥend Tsekkurt, neɣ amek akka i d-qqaren, kul ḥedd amek ihedder. Mi yewwi dagi, nnan-aɣ-d belli d Muḥend Ubelxir i yewwi. D axdim n At Qasi. Anwa i t-yewwi, ɛemmi Lḥaǧ? Ha? Yewwi-t acu? Yewwi-t ɣer Zaɛmum, bac ad xedmen lboks, am akka xedmen champion du monde. Xaṭer bac zik ur ttawiɣ ara tissit, ma tewwiḍ win, c'est une cérémonie, mačči d rana, c'est la fête. La fête, akken ttafraḥen, donc, iɣleb-it Muḥend Ubelxir. Bɣiɣ kan ad k-iniɣ ɣef yiwet n Belqasem Uqasi arraw-is, ur zwiǧen ara akk deg yessi-s n Zaɛmum. Ah oui. Xaṭi. Xaṭer nekkni d lferq n Belqasem Uqasi s Muḥend Ameẓyan. Arraw n Belqasem Uqasi. Muḥend Saɛd At Qasi yiwet n At Mḥidin. Mḥemmed yuɣ-d yiwet n Ibelkanun. Muḥend Ameẓyan yuɣ yelli-s n ɛemmi-s, yelli-s n Lḥaǧ Muḥend. Lḥaǧ Muḥend. Tin ur tt-id neffeɣ. Muḥend Ameqqran yejweǧ-d yelli-s Muḥend Ameẓyan, Buxalfa. Lḥaǧ Ili, muqel kan. Yelli-s n Ɛmer Menṣur, tislatin-is, yiwet n uxxam n Ɛmer Menṣur, tayeḍ n Ibelkanun, tayeḍ n At Qasi, tayeḍ n At Mḥidin. I d-wwin arraw n rebɛa i yesɛa warrac. Ma d arraw n Lḥaǧ Muḥend, wala ma ẓriɣ, ṭaqa n Ibelkanun i d-wwin. Wwin-d asmi-s ara Ibuxtucen, wwin-d wwin-d zewǧen-d mim dagi ar dagi i wwin at, amek i s-qqaren? Dagi ar Wat Yiraten. Bon, tura a Dda Lḥaǧ. Uqbel ad naweḍ 71-agi, llan wid iḥekkun zgan Sidi Bubker. Qal-ak At Qasi wwin-d yezgan Sidi Bubker, après iceggeɛ-asen ddeɛwa. Ah, wagi ma kac n xaṭi, xaṭi. Non, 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 non. Qasi xedmen mliḥ, qadren mliḥ s zzawiyat. Qasi. Mi tuɣ zzawiyat irkelli qudren At Qasi, qudren-ten. Ur sɛin ara, Sɛid n At Qasi. Awi-d Sɛid n At Qasi. Saɛid. Sɛid n At Qasi. Saɛid, ur nesɛi ara Saɛid. Saɛid. Saɛid n At Qasi. Saɛid. Yesɛa problème akked Ccix Timlilin, Si Crif. Non, non. Déjà, Ccix, déjà Timlilin, Le juge d Ccix Ṭṭayeb temlilin, la famille Ayt Ɛisa. Win le juge wwin-t ar lḥebs 71 akked At Qasi. Le juge n At Qasi, la Saɛid-agi, Saɛid-agi ẓiḍ anwa? Yemmut 1818, Saɛid. 1818. Donc, lweqt-agi zik. Imi d At Qasi ur sɛin ara akk zzawiyat, au contraire, xedmen zzawiyat, nutni i tt-finansin. Finansin Ccix Aḥeddad, finansin Timli, kullec nutni i finansin. Déjà, asmi yekker lqaɛida dinna, iruḥ akk ɣer-sen, ad tekker ma s-nnaɣ, ah, tɛiwen ar imenɣi. Mata i yeḥku fell-as-agi, asmi d-yekker, inna-k asmi nnejmaɛen bac ad nnaɣen. Yella Lmeqrani, yella Ben Ɛli Crif, yella Ccix Aḥeddad, Ccix Aɛziz. Dagi llan At Qasi, yella Lqayed Ɛli, Muḥend Ameqqran, Muḥend Saɛid, Muḥend Lwennas. Hedren bac ad nnaɣen. Umbeɛd yuɣal lqayed asmi s Ben Ɛli Crif, yuɣal ixawel, yugi-yas ad texṣer. Déjà fkan-as akk icellaḍen, fkan-as akk i Ben Ɛli Crif. Tamurt d yewwi-tt akk. Xaṭer yugi ad nekkni ur ssneɣ ara, ur nezmir ara. Yexdeɛ tneggarut. Imi Ccix Aḥeddad daɣen yenna-yasen, nekkni ad nnaɣ s lawliya. Ad ɛiwnen s lawliya, ad nnaɣ. C'est-à-dire, xedmen-as lkuṛaj i Lqayed Ɛli. Lqayed Ɛli i iruḥen ar Ccix Aḥeddad, xaṭer Ccix Aḥeddad asmi i tekcem Fransa, yesɛa 45 sna. Kan yesɛa. 1830. 50, yewweḍ 50 ur yexdim ara, yewweḍ 70 ulac. Armi yewweḍ 85 sna, d Lqayed Ɛli, yenna-as d lǧihad, ruḥ ad tjahdem. Ruḥ ad, lǧihad fi sabilillah, yerna aql-aɣ lawliya ad ken-nɛiwen. Xas ur ttagad ara. Un détail kan, un détail kan, après kemmlet. Tagi i d-iḥekku akkagi, wigini xaṭer akk usan-d ar dagi, tella tmeɣra di Temda. Di Temda? Lqayed Ɛli i sen-d-iheddren. Tella tmeɣra di Temda aseggas uqbel ad ikker lgirra. Tsemma 1870. Ɛerḍen-ten-id. Lmeqrani yusa-d, Ccix Aḥeddad yusa-d, Ben Ɛli Crif-agi, akked wis rebɛa-agi, ur ẓriɣ ara wagi din. Après, Lqayed Ɛli yenna-yasen, ilaq ad nekkret ar imenɣi, Aṛumi yettɣimi ara i tmurt-nneɣ. Yenna-yas ad nedduklet, kul yiwen di lǧiha-s, kul yiwen di tmurt-is, ad nedduklet, ad s-nekkret i Uṛumi-agi ad iffeɣ, ḥaca ad iffeɣ, ad t-nessufeɣ di tmurt-agi. Akka, akka, netta yella yettprépari i winat, mačči armi d aseggas-nni kan. Xaṭer mi yella baba-s, baba-s yemmut 1864, Lḥaǧ Muḥend. Lḥaǧ Muḥend-agi d gma-s n Belqasem Uqasi. Yella yettprépari imir, yella yettprépari, yebɣa ad iwet, mi yugi-yas baba-s. Lḥaǧ Muḥend. Yenna-yas i Iṛumyen, ur nettaǧǧa ara ad kecmen, ḥader ad tewteḍ kečč d amezwaru. Ur tettruḥ ara ad tewteḍ. Ma ruḥen, ma kečč ad tewteḍ d amezwaru, nekk tura. Maca, yenna-as, wala lqewwa-nsen, ur sen-ttizmireḍ ara. Yenna-as, ḥbes-iten, mi keččini ḥader ad tewteḍ d amezwaru, ma wten-k-id wten, ma ur k-id-wten ara, balak, ɛass iman-ik. U asmi yemmut baba-s, yuɣal ar wali-s. 5 snin, yedderrib lɛesker, ijemmeɛ leslaḥ. 7 snin. Ccix Aḥeddad daɣen, raḥimahullah, iḍmen-it, yenna-as belli ad trebḥeḍ lgirra. Yenna-as bla ccek. Yenna-as aql-aɣ s lawliya, am wakken ɣazawat lbaṭel. Yenna-as lmalaykat ad ten-nneɣ. Yenna-as ḥaca ɣlab ad ten-neɣleb. Kksen-as lxuf i Lqayed Ɛli. Asmi yebda imenɣi, Fransa tban-tt-id, iruḥ Lqayed Ɛli ar Ccix Aḥeddad. Yenna-as, a Ccix Aḥeddad, acu d-tenniḍ? Acu, yenna-as, aḥeqq lɛezz n At Ṛebbi, ar dagi nnejmaɛ-nneɣ, yenna-as, ɛawed lǧemɛa ur yi-sseḥḍaren ara. Yenna-as, kksen-iyi ṛṛay. Nnan-d, nekkni ur nettnaɣ ara, ad s-naf Fransa ad tekcem. Ayt Ṛebbi. Ayt Ṛebbi. Yenna-as, ad naf At Ṛebbi, yenna-as, ur nettnaɣ ara, xaṭi. Yenna-as, kksen-iyi ṛṛay, yenna-as, ur kumandiɣ ara nekkini. Yuɣal ula netta yeggra-d di lḥebs, ad t-yerḥem Ṛebbi. Un détail kan, tagi. Yeggra-d di? I lḥebs. Lḥebs. Lḥebs i yedda, yedda tinna n 71. Tagi kan un détail-agi i d-yenna f Lqayed Ɛli. 7 snin netta yettprépari, yettprépari, yesɛa même d le champ de tir, le champ de tir dagini anda sɛan lḥebs At Qasi. Dagini meqleɛ. Ccɣel ama d iḍan n stade, meqqar umkan-nni. Ar din i yettruḥu, yettawi lɣaci, yesseḥfaḍ-asen amek ara, semma lɛesker, yesderrib. Xaṭer netta asmi 71, 71 nekkni heddren-aɣ-d, nekkni tawrat Lmeqrani. Lmeqrani ur d-yewwiḍ ara ar da. Lmeqrani di Sedduq, yella di Sedduq. La Kabylie dagi. Mi ma Sedduq ur d-yewwiḍ ara. Dagi, dagi, d At Qasi i yellan. D Lqayed Ɛli akked watmaten-is, akked warraw n ɛemmi-s, arraw n Belqasem Uqasi. Llan arraw n Belqasem Uqasi, arraw n Lḥaǧ Muḥend, arraw n mmi-s n Ḥmed, mmi-s n ɛemmi-nsen nniḍen, akked Wat Qasi nniḍen akk yellan, Muḥend Ameẓyan, Muḥend Lwennas, Muḥend Saɛid, At Qasi ruḥen akk ɣer lḥerb, ulac wi yeqqimen. Akk. Ulac wi yeqqimen, akken llan, ruḥen qqimen ala tilawin d igerdan. Ulac, qqimen. Asmi xesren après, wa yemmut, wa yeqma ṭṭfen-ten, yerna anda sersen leslaḥ, mi wwḍen taddart qqaren-as Awrir, Aḥmil. Dinna, inna-k ffɣen-d lɣaci, dinna qqaren sxedɛen-aɣ, parce que wwin-aɣ-d aɣrum, inna-k dɣa dayen ḥebsen. Llant leḥwayeǧ ad neḥku qbel, a Ɛemmi Lḥaǧ. Tinna mi ten-ssaẓayen, mi ten-ssaẓayen, ttnaɣen yid-sen. Deg mi d-bdan imenɣi, inna-k dagi tebda leblaḍ, 3 yyam i yeṭṭef imenɣi. Inna-k s lemdafiɛ, nsuffeɣ syagi. Dagi mi Ɛemmi Lḥaǧ, Ɛemmi Lḥaǧ. Yella lḥaǧa nniḍen. Tura mi yebda imenɣi, Iṛumyen ttwexxiren, tagini, ad d-uɣaleɣ ciṭuḥ kan ar deffir, ɣef 1857 neɣ 54. 1854, mazal Belqasem Uqasi. D'ailleurs, nekkini sḥassfeɣ mliḥ, aṭas, aṭas, i wid itebɛen les écrits, les revues africaines. Am Muḥ Saɛid Freǧ i iketben, Muḥ Sɣir Freǧ i iketben, yekteb acu ketben Iṛumyen. Yekteb acu yekteb Le Rondon, Hanoteau, Wolff, ɣriɣ-ten akk wid-kan, ɛla kulli ḥal, j'ai fait, xedmeɣ ccɣel une analyse scientifique. Ilaq ad txedmeḍ cwiya, oui, l'histoire, mais ad txedmeḍ cwiya la logique. La logique, voilà. Ma i d-yenna Rondon, yewwi-d 37000 lɛesker bac ad yali ar Wat Yiraten. 1871, At Qasi swexxren Iṛumyen si syagi arma d Budwaw, 600 iɛsekriwen. Anda llan 37000 lɛesker? Ma tesɛiḍ 37000 lɛesker, tzemreḍ ad tɛawdeḍ ad tsekreḍ lgirra? La logique kan. Dayen, teṭṭfeḍ kullec. Netta wara lqaɛa. Tura nekkni lɣaci qqaren, mi ilaq ad nexdem cwiya la logique. Ma teɣreḍ, ad d-tafeḍ Rondon 1854, yewwi-d 37000 lɛesker, juste bac ad yali ar Wat Yiraten. Lukan ṭṭfen d lḥeqq d ṣṣeḥ, yella wayagi, ur zmireḍ, ur s-tezmireḍ ara. Ur sɛin ara 3000 lɛesker dagi, ur sɛin ara 3000. Donc, 1871, mi yebda winat, mi yebda, yebda syagi, syagi s temda. S temda tleḥḥu. D'ailleurs, même le Burj Turc, Burj Turc, yella deg ufus n Belqasem Uqasi. Wagi kksen-as-t Iṛumyen. Kksen-as, asmi d-leḥḥun, tura, asmi, xaṭer iɣar, en quelque sorte, ttnaɣen, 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 xaṭer 1830, ur qqimen ara kan les Kabyles dagi. Mi d-kecmen, les tribus, Leqbayel, irkul ruḥen, ruḥen ar Lezzayer, nnuɣen, ttruḥun. Dagi nekkni, di la Kabylie, comme yella Belqasem Uqasi d netta i yeṭṭfen, netta yeǧhed, yeḥrec, yesɛa lɛesker, yesɛa, yeḥrec mliḥ. D'ailleurs, yettnaɣ, yettnaɣ akked Uṛumi. Aṛumi, un certain âge, uɣalen xedmen ccɣel, c'est une trêve. At Qasi sɛan-tt tagi, même akked les Turcs mi ttnaɣen zik, une fois, dayen, myeɣlaben, tella-d lexsara, xeddmen une trêve, qqim deg umkan-ik, ad qqimeɣ deg umkan-iw. Ur ttavansi ara, sɛan lḥudud. Ansi ur d-lḥan. Ma tgezmeḍ-d lḥedd-nni, ad k-yečč rrṣaṣ. Yettili toujours, d'ailleurs, tinna bɣiɣ ad nehder-itt-id seg-lin, yenna-k At Qasi s lbaṛud i tt-id-ḥellan. Eh, voilà. Tinna s lbaṛud i tt-id-ḥellan, mačči zeɛma di lbaṛud i les tribus dagi. Xaṭi, s lbaṛud i uterkwi. At Qasi wten lbaṛud akked uterkwi mliḥ. Akal dagini, luḍat-agi, luḍat-agi ṭṭfen Wat Qasi, jamais ulin ar udrar, kksen-as yiwen akal-is, heddren axaṭer nekk sḥassfeɣ mliḥ, mliḥ i wid yecfan i lḥaǧa tamecṭuḥt ur yesɛin ara lmeɛna. Akken At Qasi wwin, kksen akal i lɣaci, kksen-t i uṭerki s lbaṛud. D'ailleurs, les tribus nniḍen, steɛṛfen s Wat Qasi à partir n wanwa? Ɣef ayɣer i k-nniɣ Mḥemmed. Mḥemmed imir, si tzemreḍ ad d-tiniḍ, xas ad d-tiniḍ yenǧer-d abrid mliḥ, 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 bac At Qasi ad awḍen ar le sommet. Xaṭer imir ur llan ur ǧhiden ara mliḥ. Mi d-yewweḍ Mḥemmed, imir i, après Belqasem, mmi-s après ikemmel mliḥ. Tagini, ad d-uɣaleɣ ar tagini, s lbaṛud i tt-id-ḥellan, wten lbaṛud akked uṭerki. Ulac wi izemren imir, amek ara d-iniɣ tura, tudrin-nneɣ neɣ ayen, awi-d ad ṛwent lqut. Ulac, msakit. At Qasi mi d-ruḥen, ruḥen ǧehden. Wwin-d aḥeddad ad sen-d-ixdem leslaḥ. Win i sen-d-ixedmen, bon, par la suite, win i sen-d-ixedmen dagi la poudre, neɣ ayen, lbaṛud dagi deg Uḥmil. Yenna-k ixeddem-asen s iqecci, ur ẓriɣ acu s-yessexlaḍ. Qqaren-as Si Muḥend Ɛeslem, ɣef taddart-is kan, ẓran d amrabeḍ, ɛla kulli ḥal, yenna-k netta i sen-ixeddmen lbaṛud, Si Muḥend Ɛeslem Buḥmil i s-qqaren. Ur sɛin d amrabeḍ, ɛla kulli ḥal, ur sɛin d lfamilya-s, Buḥmil. Donc, ad nuɣal ar 71-agi, le début, si tenniḍ-iyi-d les Ubaǧi-agi, akked Bujimaɛ. Nutni daɣen Bujimaɛ, At Yeḥya, At Yeḥya. At Yeḥya, mi At Yeḥya Ubaci, At Yeḥya, ouais. At Yeḥya Ubaci. Ɛawnen, ddan yid-sen, ddan. Dagi tura ma heddren ur kulli. Nnak asmi d-uqmen, nnak At Wagennun mi d-kkren wwḍen, mugren-aɣ-d ar lemḥella. 99 d aderwic kan, aqeṣṣer s nnuba. Win iwalan aqadum-is wwin lǧihad, lmeḥrum i ǧahennama. Win umi yella uɣebbar iḍarren-is, ɣur-s 100 d lḥasana. Lgaz At Wagennun, xaṭer ɛawnen. Ɛawnen-d, xaṭer ḥaca At Wagennun, la famille At Yeḥya Ubaji, ɛsekr. Wagi, uqbel ad nɛeddi, c'est-à-dire, ɣef la chute n At Qasi, xaṭer lawan-nni, commencé, asmi t-nɣ Uṛumi, donc, nferrez nekkni, naweḍ ar tinna. Ad d-uɣaleɣ kan ciṭuḥ ɣef Imrabḍen, akked Ccix Muḥend Ulḥusin, akked win, Si Muḥ Umḥend. Si Muḥ Umḥend, ayɣer i xedmen s twanin, ila ḥkim ad yi, isem-is, At Qasi. Si Muḥ Umḥend yexdem win akken ɣlin, anda i s-iqqar tamda ɣlin leṣwar, tamda mu ɣlin leṣwar. Ma tecfiḍ fell-as? Ini-as ɛuhdeɣ, ma ḥekmen deg-i At Qasi, At Qasi, ccifan. Ma ḥekmen deg-i ccifan i d-yenna. Wid ka Fransa i d-yewwi. Si Muḥ Umḥend iḥemmel At Qasi, neɣ? Si Muḥ Umḥend yecba xwali-s. Amek, anda tt-yenna, akken i s-lbra-s i d-ḥellan. Win i d-yettawi Meɛṭub. Win Si Muḥ Umḥend i t-id-yewwi. Mi d-yenna, mačči d icka At Qasi, ini-as wa ḥkim d yak yellan. Mačči d At Qasi i d-iqsed din. Xaṭi, ana, la, la, yeɛdel mliḥ akked Wat Qasi. Mliḥ, Ccix Muḥend Ulḥusin yeɛdel akked At Qasi. Xaṭi, mačči Si Muḥ Umḥend, la nehder ɣef Si Muḥ Umḥend, parce que i Tizi-nni akken wṣiɣ ɣef lǧin At Qasi, ula ḥedd akken llan. I Tizi, armi Tizi ḥedd ma ten-iɛaṣi. S lbaṛud i t-id-ḥellan, asmi i sen-yerra s trusi, nekni zik ay d-qqaren ssebba d aṛumi, d tayla ccil-nsen yeggra-d ar yiḍan, akka i s-, Ḥaǧa, non, wakin isem-is, am akken i t-ssneɣ, akken i t-ssneɣ, akken i t-qqaren, parce que nekk bɣiɣ ad ken-id-sneṭqeɣ, bɣiɣ ad awiɣ tidet ɣur-wen, tidet-nwen. Bien sûr. Ccix Muḥend Ulḥusin, yenna-yas: "A Waɛṭar, a Waɛṭar, berka-k tiqqar, Sidi Ṛebbi d abeṭṭar, issiɣ ar tameddit ur teẓriḍ acu yeqqar." Wali kan Ayt Qasi, llan ḥedd ma ten-iɛaṣi, ḥekmen-tt di tizi ar tizi, asmi sen-irra s trusi, ssebba-nsen d iɣisi, cci-nsen yeggra-d ar wakal. Acu d lmeɛna n usefru-agi? Acu d lmeɛna? D ayen i d-yennan i yellan. At Qasi tura zik, At Qasi sexdamen. Est-ce que ssebba-nsen d iɣisi neɣ Fransa? Ssebba-nsen d Fransa, mačči d iɣisi, non. Iɣisi n wacu? Ssebba-nsen d aṛumi. Ah oui. Tella teqsiṭ. Mačči d iɣisi, ssebba d aṛumi. D aberkan i s-beddlen. Lqayed Ɛli akked Ccix Muḥend Ulḥusin. Tagi ẓrat, ɛemmi i tt-id-yeḥkan. Iruḥ ar ɣur-s 71, lɛam 71, yenna-yas ad teddum, ad tedduḍ, ad tessiwleḍ, ad yekker lqum, ad kkren lɣaci ar lgirra. Ad kkren ar lgirra. D'accord. Yenna-yak Ccix Muḥend Ulḥusin yugi. Ha, yenna-yak uxdim-is, jidi taserdun. Aha, après, yuɣal iqenneɛ-it, yuɣal iqenneɛ-it, yuɣal. Yenna-yak uxdim-is, jidi taserdun. Yenna-yak akken d-rkebeɣ taserdun i teɣli. Yenna-k yers Lqayed Ɛli, efk-as aɛidiw, yenna-k ad trekbeḍ. Yuli akk uɛidiw, yeɣli, yugi ad yelḥu. Yenna-yas, ur yi-teɛǧib ara, ur trebḥem ara. Yenna-as, kečč d bu tqellilin, ad tennaɣeḍ kečč Fransa, keččini. Sidi Lqayed Ɛli. Yenna-as, kečč d bu tqellilin, ad tennaɣeḍ kečč Fransa. Ur t-yeɛǧib ara, iruḥ-d, iruḥ ar Ccix Aḥeddad, iruḥ, iruḥ akk ar zzawiyat, akk iruḥ ɣer-sent. Ccix Muḥend Ulḥusin yugi. Yugi, yenna-yas, mačči yerran dinna, yuqem. Xaṭi, mačči contre, am yenna-yas ur trebḥem ara. Ur tezmirem ad trebḥem ara. Fransa. Nefka-yasen un conseil, yenna-yasen, imenɣi akked Fransa, xḍu-ken. Yenna-yas ur trebḥem ara. Yenna-yas ilaq ur trebḥeḍ ara. Ur ttnaɣet ara, netta tura. Asmi s-yefka aɛidiw ad yerkeb, aɛidiw-nni yeɣli, ad yelḥu. I wasmi Ccix Muḥend Ulḥusin, mi iruḥ ɣur-s, ɣer wakken iruḥ ɣur-s deg At Qasi-agi, ticciwar, yenna-yas aql-iken tewwim taqacuct. Winna d Lḥaǧ, l'époque n Lḥaǧ Muḥend. Lḥaǧ Muḥend. I melmi l'époque n Lḥaǧ Muḥend? Lḥaǧ Muḥend yemmut 1864. 1864 i yemmut Lḥaǧ Muḥend. Lḥaǧ Muḥend-agi d lwali ula d netta. Yenna-yas, ad truḥeḍ ɣer Ccix Muḥend, yenna-yas acu ara k-d-yini. Asmi yewweḍ ɣer din, yenna-yas At Qasi, hna di cciṭa. Yenna-yas, asmi d-yenna acu k-d-yenna, yenna-yas, ncallah ad ners timersiwt ad ners, mačči d ɣelli ad neɣli. Ini-as, ncallah, si. Wa, amek yella. Wiyaḍ nniḍen di kan aql-aken teɣlim, acaren-nni yesɛa. Ini-as Lḥaǧ Muḥend, ini-as a Ṛebbi, ncallah ad nres timersiwt s leɛqel, ma mačči d ɣli ad neɣli. Tagi ad ɣli d ɣli. Ih, xaṭer tella teqsiṭ nniḍen daɣen, nekk i kent-ttaǧǧaɣ, parce que kif d acu hedreɣ fell-awen. Mačči d aɣbel. Nekkni ayen yellan, nekkni ayen yellan ad t-id-nini. Ayen ulac ur t-id-neqqar ara. Muḥend U Musa Awageẓen. Asmi t-id-ɛerḍen, ẓriɣ ur t-id-ɛerḍen dagi, bac ad s-iwet tameɣra. D aḍebbal, d aḍebbal. D aḍebbal. D agellid. Ad d-yeḥku fell-as, yesɛa asefru fell-as. Isem-is Belqasem At Qasi, i t-id-ɛerḍen dagi. Ad s-iwet tameɣra, yekkat, yekkat, yeɛya, netta yenna-yas, xelṣeɣ-k ad teqqimeḍ dagi, ama yehwa-yaneɣ. Wagi ccɣel. Après, yenna-yas, aha, ur d-yeɛni usefru. Dinna-as, inna, ah, kan ḥekku-d kan keččini. Inna-as, ifuk lekteb di tɣallin, s at umzur yedda lpuyat. Ɛawed, ɛawed, ɛawed. Ifuk lekteb di tɣallin, tiɣallin tigmarin. Ifuk lekteb. Ifuk lekteb di tɣallin. S at umzur yedda lpuyat. Amzur yedda lpuyat. S at umzur yedda lpuyat. Ih. Amek i s-qqar, s at umzur yedda lpuyat. Yessen-t i yecbeḥ lekmin, mi ttḥellad di lweṭyat. Nugad ad ɣiben ar tismin, aɣ-ten widak nekkat. Yenna-t-id ɣef Belqasem i t-id-yenna. Yenna-as, yenna-as nugad ad ɣiben ar tismin, aɣ-ten widak nekkat. Yenna-as, dayen ur d-rennu. Yenna-as, dayen ur d-rennu, ya berka, dayen. Berka. I wasmi daɣen, At Ɛisi ḍelben Belqasem, ma teqqel-as ad nruḥ ad newtem Makuda. Nnas ma xaṭi, nnas ma bɣan tewtem, ruḥ. Ttnaɣen, sɛan un conflit, ttnaɣen. At Ɛisi ad nnaɣen akked Makuda. Nnak asmi wwḍen ɣer din, ɣelben-ten At Makuda. Dɣa Muḥend U Musa yewwi asefru. Yenna-as, asen-ta taṣebḥt leḥris i yezwar ddḥis ar udar n Makuda. Lxalat kul ttserriḥ, kul s yisem-is tiɣratin am tmeɣra. Kan wa teddi lqis, deg ussif-is txedmem ur ikub lfeṭṭa. Ɛisu yerna zzheṭ-is ur ittili ḥeṭṭa, cad d yeɣbab lemḥella. Yeɣaḍ-it lḥaǧ kan d Belqasem At Qasi, yenna-yas, iɛuyer-aɣ. Yerna iɛuyer-aɣ. Yenna-yas, iɛuyer-aɣ. Yerra-t ar lḥebs, yenna-yas, ad d-iniḍ asefru ad d-tiniḍ isem Belkana, ad t-id-tiniḍ Bennad. Yas lɛiḍ, yenna-as, netta d tagnat, yenna-ak, ceyyeɛ-as-d iṣurdiyen, suffeɣ-it-id, ixelleṣ-it-id, ixelleṣ fell-as, tefda-t-id, tsuffeɣ-t-id. Tusma mi d-wwa asefru-nni, ṣḥab At Ɛisi ɣaḍ-iten lḥal. Xesren, xesren, ttnaɣen, d acu yella gar-asen, ttnaɣen. Xesren, yerna iɛuyer-iten-id. Ruḥen-d ɣer Belqasem U Qasi, yenna-as, ṣṣbeḥ leḥris i yezwar ddḥis ar udar n Makuda. Lxalat kul ttserriḥ, mkul ta s yisem-is tiɣratin am tmeɣra. Kan ad teddi lqis, d wessif-is, d wessif, sxedmen burkab n lfeṭṭa, Lḥaǧ Belqasem. Ɛisu yerna zzheṭ-is ur ittili ḥeṭṭa, cad d yeɣbab lemḥella. Yeɣbab-agi d iẓiḍ, acu d aɣbub, ma kan yiwen d aɣbub kan. Awa d-iqsed, awa d-iqsed. D At Ɛisi. D At Ɛisi. D At Ɛisi. Iɣaḍ-it lḥal, iɣaḍ-it. Yerra-t ar lḥebs, yenna-as, ad t-id-tawiḍ. Dɣa yenna-as, ad d-tawiḍ asefru-agi, ad d-tiniḍ isem Belkanun, yeṭṭef. Yenna-yas i d-yenna, yenna-yas tura tessufɣeḍ-d berra, ceyyeɛ-as-d iṣurdiyen, ẓer. Mi yerra lḥebs, yewwi-d asefru-nni. Après, yenna-yas, rwaḥ. Yewwi-t-id, yenna-yas, ɛawed-d asefru-agi, ad tsel Belkanun, tmeṭṭut-is. Donc, tzemreḍ ad d-tiniḍ Muḥend U Musa Awageẓen-agi, akked Yat Qasi, c'est-à-dire, ttawin-t-id, ttkerrimen-t. Ttkerrimen-t, daɣen, daɣen yeqqar-d ayen yellan. Isefra akka cwiya, yeɛni, mačči aṭas i yessefra, isefra, mi yessefra. Yella daɣen Ḥmed Umenɛam, akken akk yellan, yewwi asefru daɣen, Muḥend U Musa, asmi ad d-tekcem Fransa, teɣli At Qasi, yella yiwen qqaren-as Buṣaba, yesdukkel iḍebban am ddunit leɛwam. 21 sna ileḥḥu yid-sen ur t-xellṣen ara. Yecka Iṛumyen, yenna-yas, deg wasmi bdiɣ, yenna-as, nekk ur yi-ttxelliṣen ara, ḥaca s ṣṣeḥ kan. Nnan-as, ufa ayagi txedmeḍ, txellṣeḍ akk 20 sna-agi yexdem, ufa txellṣeḍ, berra qrib ad txellṣeḍ, ad txellṣeḍ. Dɣa yenna-as akken, yenna-yas, asmi i rebḥen wussan, yella leḥkem n At Qasi, yelkef leɛgab ar Meqleɛ deg axxam s usbaysi. Iwa tugerjem daxel akk ula d Buṣaba ixelleṣ-i. Ɛemmi Lḥaǧ, tura wagi. Buṣaba-agi, c'est-à-dire, Buṣaba-agi d aḍebbal, d lḥukam. Yenna-yas asmi i rebḥen wussan, yella leḥkem n At Qasi. Yekkat leɛgab ar Meqleɛ, kul axxam s usbaysi. Iwa ugerjum taxlaqt, ula d Buṣaba ixelleṣ-i. Agerjum-agi, c'est-à-dire, yenna-as iwa ma txelqeḍ, ula d Buṣaba ixelleṣ. Yenna-as iwa txelleṣ. Xelleṣ, yenna-as ma ayen akk aṭas i sfiɣ iruḥen, aṭas i kun, tella weltma ad tt-yerḥem Ṛebbi, ayen tessen, ma temmut ad tt-yerḥem. Ɛerfin akk i d-nerqem. Muḥend U Musa Awageẓen-agi, c'est-à-dire, à l'époque, même les poètes imeqqranen yellan dagi, acu sɛan des relations. Muḥend U Musa, yeɛni d lmumen, akken d aḍebbal, imi d lmumen, yeɛni, mačči am, Nekk d argaz lɛali, yeɛni. Isma yella d lɛaṣi neɣ d win. Yekkat ṭṭbel, ɛla kulli ḥal, imi d lmumen, d lɛebd yellan. Yerna zik, bac ad tewteḍ ṭṭbel at tmeɣra, At Qasi. At Qasi kan, d ala yekkat, imi i temda i yella, i temda lebda i yella. Dommage, yeɛni. Yiwet tikkelt ẓer kan s isem n iqal dagi, la publicité ki tqum. Uɣal kksen. Ayɣer i kksen? Ẓriɣ amek i kksen. Ɛli Belḥaǧ, la maison de jeunes, nnan-as d aḍebbal, nnan-as, isem-iw. Wala amek i nxeddem nekkni. D aḍebbal, ayɣer d aḍebbal, isefra, yesɛa isefra. Ih, mais ur yesɛi ara isefra aṭas, mačči aṭas. Xi, ihwa-s yesɛa yiwen. Ihwa-s yesɛa. Yeqqim di l'histoire, yeqqim di l'histoire. Yeqqim-d, yesɛa. Ma d Yusef Uqasi, Yusef Uqasi d lḥaǧ, wagi, c'est-à-dire, wagi zemreɣ ad d-iniɣ akked Yit Qasi, d Yusef Uqasi, fi lkont Wizar, meqqar, Ṭerku, leḥrar, numen leɛben d imnayen. Ad k-cawhen-d uɣal arba, nniɣ-ak d lɛama terniḍ-id uɛrayen. Winna asmi uhendu-nni, ini-as ttaseɣ-ak. Yuɣal daɣen yiwen n Hendu, yenna-yas, ay a ziɣ Yusef Uqasi d kan, d aqenfud kan, mi t-id-iwala kan. Yenna-yas, nekk d aqenfud n icca, serkamen ɣef trika. Kečč a Uhendu, tezzenzeḍ abuqal, tezzenzeḍ bu 10. Ya, ok. Nniɣ-ak aṭas i ɣ-iruḥen isefra, aṭas aya, 60 sna ayagi, 60 aṭas. Acu 60 sna? Ɣef listiqlal. Ah, ɣef listiqlal. Netta mi tefra, iḥewwes ad iruḥ ar Ferreǧ, ad t-ixdem les témoignages, imagine, 62 dagi. Yenna-yas yiwen dagi, Ɛebderreḥman Yefṣeḥ, d ayawen. Yenna-yas akka, après, ad nruḥ, ad nruḥ, ad nruḥ, ad nruḥ, ur ruḥen ara. Justement, ɣef lxedma, kemmel lḥaǧa. Tabaɛ, acḥal yebdan, nruḥ yugi. Anwa? Ɛebderreḥman. Akka-wen-nneɣ. Mi Ɛebderreḥman yekteb fell-awen lḥaǧa, yelha, bien sûr, bien sûr. Yemma-s, c'est une quatrième, yexdem d ccajara-nni. Akka, daɣ, c'est les moyens, est-ce que d ayen yesɛa bnadem ɣur-s d. Nekkni, s isulfen. Sɛeddan di ṛṛadyu, sɛeddan ɣef Ccix Aḥeddad, hedren ɣef la famille n Summer, hedren ɣef kullec. Ma tqas i leɛmer bac nɣer, ad d-inin belli ad d-inin acu llan ad qasen. Ma mazal, qqaren-as mmuten akk. Imi mmuten akk, d axdem la statue anda mmuten, ihi mi mmuten akk. Ur ttḥewwisem ara fell-as. Imi nutni, pour eux, qqaren-as Ayt Qasi, d icriken iherkiyen. Wwin, Ayt Qasi wwin lhedra-agi. D acu-ten? D icriken iterkiyen. C'est-à-dire, c'est des soutiens, c'est des soutiens de Heddren, axaṭer wagi d ayen ketben, d ayen, ayɣer ur ruḥen ara lɣaci, lɣaci tura kan. Les preuves, aql-aɣ neḥka-ak-d. Wagi d wid yeɣran, ad iɣer taktabt. Ur sɛin ara ḥetta d lurras ur k-ḍfaren. Nekkini yiwen c'est un avocat, yeqqar-iyi-d comme quoi At Qasi xedmen, nekkini n Wat Qasi. Nekkini ẓriɣ, aql-i deg uxxam n ttarix. Ɛemti temmut en 2007. Tesɛa une mémoire terrible. Tlul en 33 waqil. Xaṭer ayɣer i d-yeggran nekkni mliḥ am ttarix ɣur-neɣ, ɛziz nekkini, newwi-t, deg Mzizwu. Ɛzizwu, deg Mzizwu, ṣafi ẓran mliḥ ttarix. Tabelkanunt. Tabelkanunt, tɛac iɛedda lqern, jeddi ilḥeq-itt-id d ilemẓi mi temmut, yesɛa 25 sna. Tura, d lḥaǧa ad naweḍ asmi ferẓen Ayt Qasi. Xaṭer après, la défaite, ur ẓriɣ acu, taggara n Ayt Qasi, asmi d-yeggri cci-nsen. Acu kan qbel-agi, les batailles. Les batailles, llant des choses i d-yeḍran, mi ttnaɣen akken. Par exemple, ma d-uɣalen Wat Qasi. Acu kan tura, semḥ-iyi. Semḥ-iyi ad d-fkeɣ un détail bac ur yettruḥ ara. Mi ttnaɣen akked Iṛumyen, ad nnaɣen, ad nnaɣen, mi d tameddit ad d-uɣalen. Ma ad d-awḍen ar Ucamlal, anda xedmen la statue-nni n Faḍma n Sumer. Ad d-awḍen ar din Wat Qasi, qqaren-as ameyyez, tirin s igenni. Comme quoi, ulac acu yuɣen, aql-aɣ nuɣal-d, aql-aɣ. Tilawin dagi ṭṭament ad sseɣrent. Ad sseɣrent belli ulac. Ayen xedmen akk akken, xaṭer teṭṭef waḥed rebɛa wagguren neɣ xemsa, si février, mars, février, d acu l'année? 71, 1971. Mois d'avril. Après, amek ɣlin? Ɣlin, At Qasi sleḥqen Iṛumyen arma d Budwaw. Ttnaɣen. At Qasi d wid-nni kan i yellan. 600-nni neɣ 700-nni i yellan s iɛidiwen-nsen s winat, d ayagi i yellan. Yerna, semḥ-iyi kan, ruḥen mi sselqaḍen. Llan Iṛumyen, les colons, ṭṭfen akk, Kra n uxxam ara afen ad hudden. C'est pour ça hudden tamda n lebḍu deg tmuqir. Anda wwḍen, anda wwḍen, anda wwḍen ixxamen n Ṛebbi, axaṭer ggulen. Ma d axxam, yella wanda tenna belli la zzin-asen s lqerb, wwin-asen times. Tagi teḍra, Madame Figaro. Teḥka-d akka-yi. Après, i sen-id-rran ttaṛ, tamda hudden-tt akk. Tabuqurt ulac iǧǧan, ayen, kullec gezmen-t, kullec, akk kra d-ufan kksen-t irkel. I tmuqir. 71 i d-tkemmel tagi. 71 At Qasi qqimen weḥd-sen di lmeɛraka. Ulac win iɛawnen, lukan i d-ɛawen. Nekk ɛawen-d At Wagnun-agi, Yeḥya Ubaǧi. Ad Yeḥya Ubaǧi-agi ɛawen-d At Qasi. Wid-ik ɛawnen, ddan akked At Qasi, yeɛni, nnuɣen, wten akken. Imrabḍen, ddan daɣen ttḍalaben, yeɛni, a Sidi Ṛebbi, lmuɛawana. Yak ssawḍen-ten arma d Budwaw. Arma d Budwaw. Uɣal Fransa tewwi-d lqewwa, tewwi-d Fransa, après tewwi-d le renfort, ilḥeq-d le renfort. Après, asmi ɣlin dayen, rebɛa wagguren. Ay d-nniɣ amek tṣar après. Amek tṣar? Asmi ɣlin après, argaz wwin ar lḥebs, wwin-t, win irun yakk anda d-yegra. Nek qqimen igerdan d tlawin, wwin deg uḥmil, qrib ara t-yeǧǧa. Ur ruḥen akk ar yergazen, tilawin ar din. Umbeɛd, asmi d-uɣalen, Taberkanut tejmeɛ-iten-id, tewwi-d igerdan tilawin, truḥ teẓra général Randon ɣer walan imir-nni. Tenna-yas amek i asen-txedmem, neɣ amek i asen-txedmem i wigi. Uɣalen-as ad sen-nefk tamurt n Jebla. Tamurt n Jebla, asmi ara imɣuren wigi, d ayen asen-nawi daɣen. Jeddi-s n wagi d-yeddren imir yesɛa 16 n sna. I d ameqqran. Wid i d-iruḥen ar da. Xaṭer wid i d-iruḥen ar da, ruḥen-d warraw n Belqasem, arraw n Lḥaǧ Muḥend. Di ddu-yagi kan. Axaṭer nniqal bɣan ad ten-awin ar Qurṣu, ad negzil. Nejmeɛ ad ten-nawi akk ar din. Uɣalen ad wen-nefk tamurt n Jebla, ad tɛicem deg-s alamma meqqrit igerdan. Fkan-aɣ deg aṭas, waḥed 200 neɣ 300 deg aṭas. Umbeɛd, ttawin cwiya cwiya. Umbeɛd ferqit les colonnes d-yusan ar deg ar Jebla. Waḥed tmanya les colonnes d-yusan ar Jebla. Ferqit ttawin. Ttawin, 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 armi 32. Amkan amezwaru yenza 32. Après ulac ur ɣ-d-yeǧǧa. 1932. Il s'est 32. Sɛiɣ après kullec ulac. Sɛiɣ des dossiers. Ulac d acu yeqqimen. Ay, anda kan zedɣeɣ akka d lbiɛ i t-nuɣ. Wagi, nuɣ-it en 1893, 1200 francs. 1200 francs lweqt. Lbiɛ i t-nuɣ deg 8 hectares, lbiɛ i t-nuɣ. Après, amek ara d-nḥeqq din, ma ttaɣem neɣ ad teffɣem? Bon, uqbel ayagi, uqbel ayagi, tura mi ttnaɣen akked Wat Qasi akked Iṛumyen, mi ten-ɣelben, nniɣ-ak ssawḍen-ten ar Budwaw. Fransa amek i ten-teɣleb? Ad tẓer kan belli tella Fransa dagi, ur tesɛi ara luluf, ur tesɛi ara luluf n lɛesker. Armi d-tusa renfort si Fransa, deg xaṭer acḥal teṭṭef lgirra-nni? Waḥed rebɛa wagguren, neɣ rebɛa wagguren d nnefs. Le temps i d-yettceggiɛen renfort si, umbeɛd teɣleb-iten-id. Ttuɣalen, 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 ttuɣalen. Les mortiers, les mortiers, c'est-à-dire, c'est kan, lukan mačči s lmedafɛa, s les mortiers, nitni ur ten-tɣelleb ara. Akkagi di lqaɛa, akka. Ssawḍen-d armi d Tamda, armi tewweḍ i Tamda, 3 ayyam n wussan dinna. Qqaren-as Kaf Ṣenṣal, Kaf Ṣenṣal. Ẓiḍ anda, ddaw tbuqirt, en face, en face Imzizbu. Llan akkenni, le champ akkenni. Tamda, Imzizbu, qqaren-as Kaf Ṣenṣal, dinna. 3 ayyam, 3 ayyam, armi ten-ẓer, après ttwexxiren. Wwḍen armi d Aḥmil. Aḥmil, axaṭer ar dinna, bon, Aḥmil déjà sɛan win i s-ixeddmen lbarud, ruḥen ar wanda sɛan tamusni, Aḥmil-agi axaṭer iweɛɛa, iga ccɣel am iɛerqab-agi-nni. Au même temps, yenṭeḍ ar Iɛekkuren. Ar acu rnan di 15 yum neɣ acu, umbeɛd yekfa, Awrir Aḥmir, entre Awrir Aḥmir, après ttɛeggiḍen, après ulac lmakla, acu ara ččen, acu ara nnan-as ad tḥebsem. Dɣa sersen leslaḥ. Sersen leslaḥ. Nnan-as daɣen, qqaren-as ad k-ixdeɛ Rebbi a Muḥend Saɛid n At Qasi, tewwiḍ-aɣ-d Aṛumi ar dagi. Nek dɣa d ayen ṭṭayen. Awrir, wigi Awrir. Awrir, lǧiha-inna, Melmi wwin din tebɛen-ten, après, voilà. Umbeɛd, asmi ten-ṭṭfen, asmi yenna-k Tabelkanut akked Cabḥa n At Ṭaher, ɣef warraw-nsen, yenna-k ma ruḥen ad ẓẓan tlabuka, yenna-k ad ččan tiseḍrin n tẓallit n Lwiz. Kul tikkelt, yernu ur hdiren ara fell-as. Lwiz d lqlib wwin-t akk, ur hdiren ara. Asmi s-neḥkem après, Lqayed Ɛli ḥekmen-as 28 sna, Muḥend Ameqqran 24, Muḥend Saɛid akked Muḥend Lwennas. Muḥend Lwennas, 55 snin. Ccix Aḥeddad ḥekmen-as 5 snin. Ccix, win ad isem-is? Ccix Ṭeyyeb daɣen, xaṭer yella ara tqasi. D arraw-is wid, d arraw n Ḥeddad. Xaṭi, dagi, Ccix Aḥeddad, ad yerḥem Rebbi, ḥekmen-as 5 snin. Ula Ccix Muḥend Uɛli, nnan-as ad truḥeḍ, atan iruḥ ar Ccam. Ccix Ɛziz kif kif. Ccix Ccix Ṭeyyeb, wala wwin, wwin-t uɣalen serrḥen-as, yella d axeddam ixeddem, Ccix Ṭeyyeb, wwin rebɛa gar At Qasi, rebɛa n lmacayex. Temlilin, d l'avocat, ccɣel d ljuj, Ccix Ṭeyyeb. Netta dagi temda, netta i yellan juge, ma netta ur t-wwin ara, serrḥen-as-d. Mi Lqayed Ɛli yesɛedda 22 sna, fkan-as 60 la grâce, Muḥend Ameqqran yesɛedda 18. Uqbel ad nkemmel l'histoire, bɣiɣ ad yi-d-tinim akken i kra les anecdotes, voilà. Nnan-ak belli At Qasi-agi, ce sont la seule famille i izemren ad zewǧen akk timrabeḍt n lawan-nni. Oui. Ḥku-d Lḥaǧ taqsiṭ-agi amek. Ala kulli ḥal. D tagi, xaṭi. Ah, bien sûr. Ttaken-awen-d, ttaken-aɣ-d, nettak-asen. Donc, Ɣilas, on va faire une petite synthèse. Une petite synthèse. Ouais, ur ẓriɣ ara acu. Win-ak, wid ixedmen, wid yennuɣen akked Fransa, akked wid ixedmen yid-s. Acu i ketben dagi? Yekteb ha dinna les articles-nni, les arrêtés. Les arrêtés, acu sen-teḥkem wid n Fransa, Wat Qasi, akked wid ixedmen contre At Qasi. Ah, wid ixedmen ukli. Atan, ẓer ma Donc, dagi, arrêté de 17 août 1871. 1871, le gouverneur général civil de l'Algérie. Vu l'ordonnance du 31 octobre 1815, neɣ 25, vous avez fait, vu la loi du 16 juin 1854, article 2, et cetera, et cetera, vu l'arrêté du chef du pouvoir exécutif du 15 juin 1871, modifiant les articles 10 et 12 de l'ordonnance susvisée, considérant qu'il résulte du rapport du général commandant la subdivision de Dellys que la tribu des Amraoua, qui aurait dû former une barrière infranchissable à l'invasion kabyle dans le Bas-Sébaou, a été la première à se révolter, que les indigènes de cette tribu ont laissé leur chemin ouvert aux Kabyles de Montagnards, ont laissé leurs chemins ouverts aux bandes de Montagnards kabyles, les ont gardés dans le pays, les ont devancés dans l'incendie et le pillage du village de Tizi Ouzou, et se sont montrés pendant toute la période de l'investissement de cette place les plus acharnés à nous combattre, qu'ils se sont ainsi rendus coupables des actes de rébellion et d'hostilité prévus par l'article 10 de l'ordonnance du 31 octobre 1845, dont il y a lieu dès lors de leur faire application, sauf toutefois en ce qui touche les indigènes de la tribu qui sont restés fidèles à la France. Sur la proposition du général commandant la division d'Alger, la commission instituée par notre arrêté du 7 juin 1871, entendu, article 1. Le séquestre est établi sur les biens meubles et immeubles de tous les indigènes, propriétaires, fermiers ou locataires habitant le territoire de la tribu des Amraoua, ainsi que tous les étrangers indigènes musulmans dans ce territoire, en exceptant toutefois les biens des indigènes dénommés à l'article 3. Article 2. Sont atteints notamment par le dit séquestre les biens de toute nature portant où ils seront reconnus en Algérie appartenant aux sieurs. Alors, sont atteints notamment, alors, Qaïd Ali Ben Mohamed Ouqassi, chef de leur section dans le Sébaou. Ah oui. Ah oui. Lqayed Ali Ben Mohamed Ouqassi, chef de l'instruction dans le Sébaou. Mohand Amqran, fils de Belqasem Ouqassi, chefs des contingents insurgés qui se sont portés au devant de toutes les colonies françaises, Muḥend Saɛid Uqasi ou Muḥend Uqasi, et Muḥend Uqasi, ses frères, Mḥemmed Ulewlas et Muḥend Saɛid, frère de Bacaɣa, Muḥend Uqasi, Ḥmed Ameẓyan, fils de Ḥmed n Ayt Qasi et frère de Bacaɣa, ainsi qu'à tous les autres membres de la famille de Weld Uqasi, At Qasi, et notamment une maison située dans la ville arabe de Delles, cédée la dite famille par le gouvernement. Alors, Mohamed Ameziane Mansour, prédicateur de la révolte. Awal Mohamed Ameziane Mansour. Wagi, justement, c'est les alliés-nsen. Les alliés-nsen. Ah, les alliés n Qasi. Mansour-agi, donc, baba-s akked Mḥemmed akken i mmuten. Très bien. Nekk daɣen Youssef Mansour, son cousin, ainsi que tous les membres de la famille de Mansour. Yella daɣen Amr Lhuf. Ah, Lḥeffaf. Amr Lḥeffaf. Ils ont gardé toujours les mêmes alliances. Lḥeffaf. Lḥeffaf. Donc, Lḥeffaf, ce sont des alliés. Bah oui, lweqt n Mḥemmed akken i ten-nɣan. Ainsi, Amin du village de Tizi Ouzou. Aywa. Ben Ali Ḥeffaf-agi, daɣen son frère, Mohamed Omar et Ahmadi Omar, ses deux fils, ainsi que tous les autres membres de cette famille, Si Mohamed Ben Cheikh, Mohamed Ameziane Muqeddem, Muqeddem, la famille Muqeddem. Muqeddem, lǧameɛ. De Cheikh, Muqeddem de Cheikh, Cheikh Ben Abderrahman, du Cheikh Ben Abderrahman, ainsi que tous les autres membres de la famille des Mirabeau de Charfa. Mrabḍen, les nobles, là, wigi. Ah oui, oui, de Charfa. Xaṭi, wigi les nobles. Ah, les nobles, d'accord. Mačči wid yesɛan tizi. Xaṭi, très bien. Et après, article 3, le séquestre établi par le présent arrêté ne frappe pas le... Ne frappe pas. Ne frappe pas les biens meubles et immeubles des indigènes de Amraoua dont les noms suivants. Donc, oui, oui, oui. Article 4. Tous les détenteurs, dépositaires, administrateurs, gérants, fermiers ou locataires des biens appartenant aux indigènes prénommés qui se sont atteints par le séquestre, tous leurs débiteurs et rentes, créances ou autres droits incorporels sont tenus d'en faire la déclaration dans les 3 mois qui suivront la publication du présent arrêté. L'administration des domaines prendra la gestion des biens séquestrés. Il sera procédé à cette gestion conformément aux dispositions de l'ordonnance précitée du 31 octobre 1845. Article 5. Alors, les préfets des départements et des généraux commandant les divisions de l'Algérie sont chargés chacun en ce qui le concerne de l'exécution du présent arrêté qui sera publié en français et en arabe au Moniteur de l'Algérie ainsi qu'au Moubacher. Fait à Alger le 17 août 1871. Signé vice-amiral commandant de guidon. Lamin d umegruḥ, ccambiṭ d ugerfuḥ, lqayed d ucerfuḥ, anda ara tedduḍ a ṛṛuḥ? Non, mais ça remet en histoire tout ce que, ça remet en cause tout ce que les gens me racontent. Pourquoi est-ce qu'on me dit belli Ayt Qasi mačči akka i d-yewwi? Jamais. Ur existin ara aṣlan. Ismaɛil, ur existin ara. 1600, 1600, 1200, Ayt Qasi ur s-neǧǧi. Ah, mačči d annect-agi ad s-d-iniɣ. Icertuḥen-agi ulac. Non, non, la question qui se pose. Icertuḥen-agi d-izwaren At Qasi. Anda i llan? Anda llan? Anda? Ur neẓri ara lḥukuma. Anda llan? Anda llan umkan-nsen? Llan les familles Certuḥ. Non, anda llan umkan-nsen i lweqt-nni? Qqaren-ak anwa les alliés? Anda llan? Anda llan? 71 ar ssawal iḥkem. 71 après, ixdem lqayed deg-sen, ixdem lmenker. D'ailleurs, au bout de 6 mois, neɣ acu, Inna-k asmi tewwi, d complot i s-xedmen. Dɣa staxren. Inna-k amek xedmen, nɣan-d i lefḥac akk, ceyyɛen-as i lkumisar n Larebɛa. Inna-as ur t-id-nɣan. Inna-as d lqayed i ɣ-d-yefkan sslaḥ, inna-as yesɛa sslaḥ, inna-as yerfed acḥal, inna-as ihi yezmer ad yexdem lgirra. Dɣa staxren. Très bien. Ṣaḥit. Wagi, papier-agi, anda i t-id-tewwim? Di Tizi Uzzu. Ṣṣḥab Tizi Uzzu, wid ixedmen di l'administration, ḍallen ɣef l'archive. Mi tefra lgirra, yella l'archive yerɣan, nekkini wwiɣ-tt dagi source officielle, yiwen ixeddem daxel. Di Kumya i wwin, lweqt-nni, ẓriɣ acu n ssebba, ayɣer ṣerɣen. Aɣilas. Twalaḍ, Dda Lḥaǧ, sagi d lǧamuɛa, donc ilaq ad iruḥ lǧameɛ. Sini d aqbel Rebbi. Ṣṣeḥḥa, yeɛni, ɛla kulli ḥal, le témoignage i ɣ-d-yefka, yenna-yak belli lukan d i-d-usam zik, aṭas n tmusniwin, aṭas n yemɣaren i iruḥen, aṭas n ccfawat i iruḥen. C'est pour ça i d-neqqar belli amer d lebɣi, c'est-à-dire win yebɣan ad yeṭṭef tamqabelt n umezruy, ad t-ixdem s lxuf. Ad t-ixdem s lxuf. Surtout, tenniḍ-id llant ruḥent kra n temɣarin dagi, xsara. Kunwi, la mémoire-nwen, la mémoire ur tettaǧǧa ara. Bon, aql-aɣ ad nxeddem, kif qqaren, tazmert-nneɣ. Tazmert-nneɣ, ur nezmir akk ad neqsed yal yiwen. Mais nekkni anda newweḍ, nugem-d ciṭuḥ ɣur-neɣ, ce sont des pépites d'or, ddheb i d-newwi. Donc, déjà, même isefra-agi d-yenna, neɣ ɣef Yit Qasi, ɣef Yusef Uqasi, ɣef Muḥend Musa Awagnun, ɣef acu ḥeqqun ukli la région-agi, ça rentre dans la mémoire populaire, ilaq ad ten-transmettre, ilaq ad ten-nefk i lǧil i d-iteddun, ilaq ad ten-id-nesken. Kina ṣṣeḥ, ṣṣeḥḥa, Ɣilas, aɛṭik ṣṣeḥḥa, kečč i d-isawlen, i wakken ad nehder ɣef lecɣal-agi, ad nehder ɣef umezruy n At Qasi, ad ḥkun At Qasi akken i ttcfan nutni, akken i ttḥekkun nutni, ayagi d ayen yellan, qqaren-ak, l'histoire s'écrit par les vainqueurs, mais nekk ad d-iniɣ belli les vaincus ne peuvent pas faire autrement. Oui. Oui. Ur zmiren ad xedmen plus neɣ moins. Par exemple, ẓran kini Fransa texser la guerre contre l'Algérie, ur zmiren ad sen-irebḥ. Comprends? Donc, à raconter l'histoire, et puis c'est tout. Ad nexdem akka, teḍra akka, teḍra akkagi. I lǧil i d-iteddun, c'est comme ça. C'est comme ça que tleḥḥu ddunit. Tout ça, ça préserve la mémoire. U mi ara d-tiniḍ ayen yellan di la mémoire, ce n'est pas bac ad d-terreḍ idrimen, neɣ ad d-terreḍ akal, neɣ ad d-terreḍ akal. Oui, oui. Mais ça fait partie de l'éducation pour les générations futures, bac ur ḍerrunt ara les mêmes bêtises, bac ur tdewwer ara kan deg wayen ur nemɛin ara. Axaṭer ayɣer? Il y a une évolution, ddunit tettbeddil. Melmi kan i yella l'Empire romain, iṭṭef si ccerq ama d ccerq, ama d lɣerb, il a disparu. Ouais. La civilisation égyptienne yeṭṭfen 3200 ans, elle a disparu. Ulac même pas, ur zmiren même pas lɛibad ad fehmen acu yellan. Amek qqaren, l'Angleterre, melmi kan l'Angleterre, akk timura akk teḥkem, ur yeɣli ara yiṭij. Yeɛni ur truḥ ad yella yiṭij. Tura teqqim kan weḥd-s. Voilà, c'est comme ça, mais les gens racontent les histoires. Les légendes, ilaq ad tent-id-neḥku. Ilaq mkul yiwen ad t-nesteqsi. A xuya, ḥekku-d l'histoire ɣef yemma-k. Wa ad d-ḥekku l'histoire ɣef yemma-k, umbeɛd après, ama gad ikettben, ama gad ixeddmen les scénarios, ama gad yettmarkin les pièces théâtre, les films, ad xedmen des synthèses. Nous avons un héritage vraiment incroyable. Nous avons des légendes. Ayen yeḍran, ayen yellan, ilaq ara cebḥent mliḥ, cebḥent mliḥ ad nini. D asefru. Et puis dagi, par exemple, tefkam-iyi-d certaines vérités. Par exemple, dagi, ḥekkun akini At Qasi akkagi, après taweḍ ar At Qasi akini, ḥaǧa, bon, c'est pas possible. Ay, par exemple, wihin yekteb, mi d-nna, yekteb di Ṛumyen belli 35 000 ans i yulin ar dihin, donc c'est pas possible. À l'époque, à l'époque, voilà. Nitni daɣen, bon, ils utilisent quand même certains paramètres bac akken, xaṭer ayɣer tura glorifier ilaḥ-nsen. Bah oui, bah oui, tura ma k-d-inin netta, ruḥeɣ ɣer dinna, fkan-iyi-d zzheṛ, uɣaleɣ, ur k-id-iḥekku ara tagi. Ur k-id-iḥekku ara. Donc, netta kini yewwi annect-agi-ni, nitni llan, bon, balak l'époque-nni ur wwiḍen ara, amek i k-d-iqqar, amek i k-d-iḥekku seg-nni ɛemmi Lḥaǧ. Yenna-k balak un village ad d-tafeḍ une vingtaine de personnes, nitni di zik ad tafeḍ 4000, wagi yusa-d akka, wwin-d, nekkni newwi-d. Semḥ-iyi, même mačči ḥaca-agi kan, dinna truḥ-iyi seg-in, tegzem-iyi-d awal, ur tt-id-nniɣ ara. Lmut n Belqasem Uqasi. Amek yemmut? Yemmut s Iṛumyen. Swayes lqeyyad i terra da. Il était empoisonné. Seččen-as lpoison. Yerfed taɛellamt-is, iruḥ ar ssuq n At Ɣebri. Yerfed taɛellamt, yenna-yas Fransa, kker ar lǧihad ad tennaɣ. Yenna-yak i ssuq nniḍen, neɣ winna, nnan-as ččen-t-id. Ilḥeq-d s axxam, yenna-yak iḍ kamel tawliwin, ur ihedder ara. Ur ihedder ara, ɛemmi Lḥaǧ ad t-id-yeḥku en détail. Yewweḍ-d ur ihedder ara, ur ihedder tiwliwin, ṣṣbeḥ yemmut. Or que Muḥemmed Ssaɛid Ferraǧ-nni, yekteb acu xedmen les revues africaines, comme quoi Randon yusa-d, yewwi Belqasem Uqasi en 1854, yewwi-t ar Bubhir bac ad yali ar Ǧerǧer, iruḥ-d ɣur-s, Il y a des contradictions quand même. Voilà, yettruḥu-d ɣur-s comme quoi il était alité pendant 3 ans, aya ma kac menha akk, ur alité ara même pas. Muqel tura, dɣa, kan, semmeḥ-iyi kan ad d-rnuɣ ɣef wawal-ik. C'est une vérité. 1854 i yemmut Belqasem Uqasi. Akka. 1854 i yemmut. Akka i yini. Donc, 3 ans après, bon, avant, il y a eu, amek i s-qqaren, l'insurrection de 1856. Akka i yini. Amek, si i yini, Belqasem Uqasi, il a, c'est-à-dire en communication avec Randon-agi, il avait des bonnes relations. 2 ans après, mmi-s yekker contre Randon-agi. Muḥend Ameqqran. Muḥend Ameqqran. Mmi-s n, bon, mmi-s ameqqran n Belqasem Uqasi, en 56, yeffeɣ, mi d 57 i d-yuɣal. Ur d-yekcim ara s axxam. Une année, netta ruḥ ar da, zedem ar da, neɣ da, neɣ da. Anda yekker ṭṭrad akked Uṛumi ad yettekki. Anda yekker ad yettekki. Ɣilas. Teqqam, la rencontre-agi nexdem ass-agi. On peut pas dire, on peut pas prétendre dire on a raconté tout, on a chaud. Ah oui, beaucoup plus nekk i d-iposer la question, zeɛma diɣ nekk i d-usan ara ḥewseɣ ad fehmeɣ. Très bien, oui, exact. Tura, ur ẓriɣ ara par rapport, keččini, acu le message tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ, quels sont, c'est-à-dire, quelque chose qui t'a vraiment blessé, qui vous a blessé, que vous voulez rétablir. Bah oui, bah oui. Voilà, on va conclure avec ça. C'est-à-dire le but, c'est-à-dire qu'il y a quelque chose qui Nekkini ẓriɣ. Amek kečč, baba-k Yusef, semḥ-iyi, semḥ-iyi kan, tura nekkini ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. La famille-agi-nneɣ, aṭas n yergazen i ɣ-yemmuten. Les biens-nsen akk ruḥen, ulac ur sen-d-iqqimen. Walakin yegra-yasen-d win ad kesben, ur ksiben acemma. Kullec kkes-asen, bon, kkes-asen Fransa, umbeɛd lquyad-nni terra Fransa, d widak i iḥekkun l'histoire fell-aneɣ. Alors que widak, asmi qbel ad d-awḍen Fransa-agi, llan d ulac. Mačči d tamuḥeqranit neɣ d winnat. C'est-à-dire, yelha ad taliḍ, yelha ad taliḍ quand c'est noble, quand t'es noble. Mačči ad taliḍ s tḥila neɣ s teḥṛaymit neɣ s wayen n diri. Bon, kečč ad tawiḍ idammen n gma-k, s widak ad tekkseḍ fad. Non, je suis contre. Umbeɛd ass-agi-nni, xaṭer ayɣer, amek ad d-nini tura? Quand même, af umezruy irkelli la famille-agi-nni, que ce soit akked Iṛumyen neɣ avant Iṛumyen, akked les Turcs, af ayen akk i iɛeddan fell-asen, mbeɛd ass-agi ad d-kkrent kra, ad d-ikker yiwen ad k-yini, bon, At Qasi ḥeqren. Tura ma tebɣiḍ tarix, ad teẓreḍ tarix. Xaṭer ayɣer tura ma neṭṭef ɣef tarix n wiyaḍ, ur d-tawiḍ ara ṣṣeḥ, d lmuḥal ad d-tawiḍ ṣṣeḥ. Ya lukan iḥemmel-ik win ur k-d-yettak ara ṣṣeḥ. Tarix-agi-nni, ad t-id-tafeḍ ar win teɛna temsalt. Anwa i teɛna temsalt? Par exemple, argaz-agi-nni, ad nini yemmut, la famille-agi yemmut-asen wergaz. Ad truḥ ad tekkseḍ argaz lɛali la famille-nni. Mačči d lǧiran neɣ d wiyaḍ. Akkagi-nni. Nekkni la famille-nneɣ, At Qasi, ulac un seul historien neɣ écrivain i d-iruḥen ar dagi. Personne. Ttarun amek i sen-d-yenna uqerru-nsen, neɣ amek i d-ttafen. Donc, taqsiṭ-agi, At Qasi, d agaw n ucertuḥ. Non, tagi c'est faux. Tagi c'est faux. Tagi ulac-itt akk unasab-nni. Teẓriḍ melmi llan leswaq n ucertuḥ? Les années 64 neɣ 65, i yesɛa mmi-s ɛemmi-nneɣ, yuɣ-d yiwet tacertuḥt. Tagi, anwa-t wagi i izewǧen ucertuḥ-agi, neɣ acu-tt la relation-agi yesɛa? Nesɛa yaxi, muqel. Belqasem yemmut en 1854. Akkagi. Si syina, baba-s d Mḥemmed, mačči yesɛa la relation. Xaṭer imir-nni i yebda vraiment leḥkem. Mḥemmed, baba-s n Belqasem, tameṭṭut-is Ɛica, ta d Lmiṣer. Lmiṣer. Lmiṣer, Lmiṣer, deg Wat Yiraten. Ha-tt-an tmeṭṭut. Wagi-nni i d-heddreɣ, wagi ilul 1800, balak 1700 i ilul, 80. Donc, imir-nni axaṭer yella. Xedmet kan la généalogie dinna, amezwaru ukli di Qasi. Amezwaru d Ḥemmu. Ḥemmu Henda. Ḥemmu. Kas direct ina le portable. Ih, nesɛa axaṭer mačči weḥd-s kan i d-iruḥ. Dictez-it, dictez-it. Rju, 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 ad tasaɛet da. Tella dagi, neɣ mačči kan. Nesɛa l'arbre-nni dagi, nesɛa. Ah, wala tt-id-nfuṭi. Ih, tella. Tura, justement, dagi, ad k-d-iniɣ anwi d imezwura. C'est-à-dire, amek i tebda sselṭana. Atan umezwaru, Ḥemmu Uhenda. Yesɛa Qasi Uhenda. Ṭṭriq Qasi yesɛa Ben Ɛli. S wagi i d-iruḥ yisem-agi n At Qasi. At Qasi. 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 Ah oui. S winna, par rapport ar winna. Oui, tura nekkni nhedder-ak-d ɣef wigi. Tura wi d-newweḍ nekkni. Tura Qayed Ɛli. Ata wakken i k-d-nniɣ, arraw n Belqasem Uqasi. Muḥend Saɛid, Muḥend Ameẓyan, Muḥend Ameqqran, Mḥemmed. Wagi d arraw n Belqasem. Lḥaǧ Muḥend, Lḥaǧ Muḥend yesɛa Lqayed Ḥmed, yesɛa Ɛumar, yesɛa Lqayed Ɛli, yesɛa Lwennas, yesɛa Ɛli Ameẓyan, yesɛa Ɛmar, yesɛa Saɛid. Ad d-nefk yiwet am tagi, ad d-nefk yiwet n photocopie, neɣ yesɛa yiwet n lewla détaillée. Tagi Mḥemmed, ata win ɣef i d-nhedder, Mḥemmed. Mḥemmed-agi yesɛa atan warraw-is, yesɛa Belqasem, yesɛa Lḥaǧ Muḥend, yesɛa Ḥmed, yesɛa Ceklat, yesɛa Ɛaziz. D'ailleurs, 1871, atni d wid yettekkin akk i lgirra. Ceklat. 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 D isem. Ah oui. D'ailleurs, tura nekkni tura ma d-nehder. Iruḥ après, d acu t-isemman, même nekkni ur t-nsemma ara. Dagi, quelle année wagi-nni? Wagi d le premier du 1600. 1600. Ah, 1600. Donc, 1600, donc, il faut le dernier. Le dernier. 1700, ah, 1861. Mačči syagi tebda, ayen. Atan anda, quatrième génération, wagi d-yusan, atan Ḥmed Uqasi. Ah, Ḥmed, Ḥmed, donc, 1600. Wagi ad tafeḍ waḥed 1600, wagi qrib, xas 1700, wagi. Ils ont xaṭi, avant cwiya, avant. Xaṭi. Armi d win akken i yuɣal, armi d le troisième. Saɛid i yuɣal 1700 iṭanṭa. Ccix iṭanṭa. Asmi yemmut Lḥaǧ Muḥend Umerdad. Après, remplacé-t Saɛid-agi. Acḥal yeṭṭef Saɛid-agi? Saɛid yemmut 1818. Ih, yeṭṭef kan cwiya i yeṭṭef, mačči ḥaǧa. Acḥal? D ayen i k-nniɣ, wagi atan i 1700. Xaṭer Lḥaǧ Muḥend mi d-yusa d 1600. Acḥal ɛicen Isemɣun? Ad d-iniɣ 70, 80 sna. Ah, donc wigi i iɛacen Isemɣun. Wigi i iɛacen Isemɣun. Hatan wid iɛacen Isemɣun. D'accord. Isemɣun mazal ixxamen-nni ar tura. Ar tura ixxamen-nni. Donc win d-yewwḍen ar dagi, atan daɣen amezwaru, amezwaru. D Ḥmed. Ḥmed. Ar dagi, ar dagi. Ḥmed ar dagi. Ḥmed. Quatrième génération. Ḥmed, après remplacé-t Ben Ɛli, après d Saɛid. Très bien. Après aneggaru. Aneggaru d Ɛli Uqasi. Ɛli Uqasi, 1871. 1871. 1871. Et ça, le règne de Qasi, moi, à partir de 1871, c'est terminé. Ruḥen akk ar lḥebs, ruḥen akk. Donc, gar wid i yernan lḥebs, anwa akk? Ɛli Uqasi. Ɛli Uqasi, anwa nniḍen? Muḥend Ameqqran. Les chefs. Muḥend Saɛid. Muḥend Saɛid. Muḥend Saɛid. Muḥend Lwennas, Muḥend Lwennas. Muḥend Lwennas. Anwa akken? Ḥmed, ur ẓriɣ ara ma d lmut i yemmut, neɣ wid ṭṭfen ur tella tigi, tmanya i yellan. Tmanya i yellan. Rnu, rnu, Mḥemmed, Mḥemmed, rnu win serrḥen-as di blessé. Mḥemmed, rǧu kan, wali kan di l'arrêté-agi, ur ẓriɣ ara waten, llan sin nniḍen, tura akken i d-iniɣ. Ḥmed akked Mḥemmed llan, yak. Ḥmed Ameẓyan. Ḥmed Ameẓyan. Muḥend Lwennas. Si Muḥend. Atni llan dinna, maɛlic. Llan din, llan din. Voilà. Daɣen, yella acu bɣiɣ ad k-id-rnuɣ seg din. Tura, d'ailleurs, nruḥ ar akked Ɣilas, ar la culture, pour le patrimoine. Patrimoine, axxam-nni yellan deg winat di Tizi Wezzu, ẓer ma teẓriḍ, win yellan ɣef Faḍma n Sumer. Axxam-nni dinna, At Qasi, axxam amezwaru i bnan Wat Qasi. Tura, di les écrits, ad tafeḍ belli comme quoi d Iṛumyen i t-yebnan i Wat Qasi. Ur t-bnin ara Iṛumyen i Wat Qasi. Lḥal, lḥaǧ, dinna, d'ailleurs, ruḥent-iyi xilla les points akkagini, ruḥent-iyi bac bɣiɣ d netta ad d-ihḍer fell-asent. Axxam-nni d winna d axxam bnan-t Wat Qasi. Di les écrits, ad truḥeḍ ɣer les écrits i ketben Iṛumyen, comme quoi bnan-t Iṛumyen i Wat Qasi. Ayɣer ara t-bnun Iṛumyen i Wat Qasi? Tura akka i k-id-tefka yiwet lɛeqliya, yiwet lḥaǧa. Win ixedmen akked Uṛumi, fkan-as akal, ayen At Qasi sɛan kullec. Mi d-yusa Uṛumi ar dagi, yufa-ten c'est des propriétaires terriens. Yufa-ten c'est des richards, ad d-iniɣ. C'est des richards lweqt-nni. C'est une famille quand même très riche. Noble, très noble, très aisée, kullec. Ur teḥwaǧ ara ad s-d-tefk Fransa. Donc, axxam-nni d axxam amezwaru tebna Fransa, ça me fait mal au cœur, nekk, ad k-d-iniɣ, ṣaḥ ma ffɣeɣ les écrits, u wigi-nneɣ ur ḥewwsen ara même pas fehmen. Ur, mačči Fransa i yebnan, d At Qasi i t-yebnan. La maison, d'ailleurs, l'architecture-nni, ad nruḥ ar din a xuya, ad nwali, yaxi Iṛumyen sɛan l'archive, sɛan kullec. Fket-aɣ-d l'architecture, amek i tettxemmim, tesɛam la photo-ines dagi? Sɛiɣ la photo-ines daɣen. Et aussi, 1830, 1830, anwa i iruḥen? Le premier i iruḥen dagini la Kabylie, iruḥ Zeɛmum, soutenu s l'armée n At Qasi. Zeɛmum akka. Sidi Ferruǧ, 1830 tagini. Par contre, 1847, après la soumission des tribus kabyles, isem-is Belqasem Uqasi, il a signé une trêve. Bac ur tettili ara lgirra. D'ailleurs, même, muqel, yemmut kan netta, lḥaǧ, isem-is yemmut Belqasem Uqasi. Bon, asmi yerfed taɛlamt teǧǧa ar dagi, ar Wat Ɣefri, fkan-as-d ssem, ma neẓra amek akken i d-iḥekku lḥaǧ. Après yemmut. Après asmi yemmut netta, yeǧǧa-d lewṣaya ɣef gma-s, yenna-as ur tent-tettawḍem ara. Mais ma d nitni ad ken-id-yawḍen, dinna, wagi d Lḥaǧ Muḥend. Arǧu. Lḥaǧ Muḥend iɛawed-it-id wagi mmi-s. Umbeɛd, Lḥaǧ Muḥend yeqqim akkenni. Yebɣa ad yexdem, c'est-à-dire, yebɣa ad yexdem, ad yennaɣ yid-sen, et cetera. Yeqqim akkenni, par contre, Ɛli, il était très excité. Yebɣa ad yexdem lgirra. D'ailleurs, lgirra n, isem-is l'insurrection 71, mačči yekker-d kan ṣṣbeḥ, yallah, 7 snin i yettheggi. Yettheggi, d'ailleurs, même 7 ans, mazal ar tura amkan-nni. Le champ anda yettprépari. Yettprépari. Mazal ar tura, d amkan akkagi, d uḍay, tout ça. Yettawi ar dinna, yettderrib. Donc, asmi tebda, tebda vers fin février neɣ avril, hein. Fin février. I tebda, yesɛa 600 déjà ɣur-s, les soldats, acu yeqqaren. Tebda, au début, rebḥen. Xaṭer ayɣer? Ttruḥun, mbeɛd ttnaɣen toute la journée, ma d-uɣalen ttawḍen-d ar dagi, amek i s-qqaren? Camlal. Ar Camlal, ar Camlal, ad ssufɣen Tagi ḥkan-tt-id. Atan kan ɣef la trêve-agi, isem-is, i yexdem dagi Belqasem Uqasi, neɣ akken i yexdem dagi, isem la trêve n Ɛacur. Voilà, tsemma bac akken ur yettili ara umennuɣ yid-sen. Akked Iṛumyen. Ur yettili ara umennuɣ. Atan kan teqsiḍt-agi. Tura nitni acu yeḍran? C'est-à-dire, nniɣ-ak-id donc, 1847, mačči ḥaca yernu i yellan, mačči ḥaca Belqasem Uqasi. Par contre, yeqqim yiwet tikkelt di ssuq, tagi, akka i yeḥku tagini. Yeqqim yiwwas di ssuq, Belqasem Uqasi. Ruḥen ɣur-s imsewwqen. Nnan-as, atan flan, bon, anwa akken i tura i yellan i lweqt-nni? Xaṭer placin Iṛumyen yiwen, d l'aɣa, neɣ amek akken i tura. Xaṭi, d winna-ten i yeḥqan, Ben Salem, voilà. Ben Salem. Mačči d Iṛumyen. Netta Ben Salem, il était représentant n Xalifa, isem-is Ɛebdelqader. Ɛebdelqader. Nekk yeqqim di ssuq, ruḥen ɣur-s, nnan-as a weddi atan Ben Salem yeznuzuy ccerf-nneɣ ɣer Ṛumi. Ben Salem. Ben Salem, il était représentant de Amir Abdelkader. Amir Abdelkader. Bwira. Bwira, netta d amrabeḍ. Akka gini. Donc, asmi t-ixdem winna, bon, Ben Salem, il était en contact avec les Romains. Il était en contact avec les Romains. Donc, umbeɛd Leqbayel dinna, ruḥen cetkan-as i Belqasem Uqasi. Nnan-as: "A weddi, atan Ben Salem yeznuzuy ccerf-nneɣ ɣer Ṛumi." Après, d acu i sen-yenna Belqasem Uqasi, justement, dinna? Yenna-yasen: "Ẓriɣ deg wigi iḥeḍren, si ar azekka, nekk ad nnaɣeɣ akked Ṛumi, aṭas yid-wen ay yedduklen yid-sen." D'ailleurs, d acu i yeḍran après par la suite, il y avait une trahison, aṭas i s-yettekkan. Atan, la preuve, 1871, At Qasi acḥal, aṭas i s-yettekkan. Huit chefs, acḥal yellan wid ixedmen, une quarantaine de personnes. Imagine, tu t'imagines une quarantaine de personnes, acḥal ad yid-sen, acḥal ad yid-sen. Tura mi heddren 1871, l'insurrection, ur t-id-nessulvi ara le point-agi, justement, nnan-ak la Kabylie akk tennuɣ. Ur tennuɣ ara la Kabylie. Llan d At Qasi i yeṭṭfen la Kabylie. Iṛumyen ur ten-yettqerriɛen, ur ttavansin ara la Kabylie d At Qasi. Xaṭer nutni i yeṭṭfen la vallée-agi. Llan wid i k-iheddren, nnan-ak ɣef lfayda-nsen, wihin, tihin. Iṛumyen ketben-as-d i Lqayed Ɛli. Nnan-as: "A weddi, ur ttnaɣ ara, ad nɛic lwaḥid." D'ailleurs, nehder-it-id akked ɛemmi Lḥaǧ. Ad nɛic lwaḥid, akka, akka, yenna-as: "Pas question." Yenna-as: "Kunwi nekkini, jamais ad tḥekmem, jamais ad teffɣem." Wid i k-iheddren belli At Qasi, At Qasi nnuɣen ɣef wayla-nsen. Akk ay sen-ihwa ur ttnaɣen ara. Ur ttnaɣen ara, mi ur bɣan ara akk la présence iṛumyen dagi i tmurt. En tout cas, bɣiɣ ad tfehmem yiwet lḥaǧa nniḍen aussi. Lbaca, tura ma k-yini yiwen Belqasem Uqasi d lbaca. Donc, automatiquement, atan akked uṛumi. Lbaca, ça signifie un haut dignitaire. C'est quelqu'un qui possède beaucoup de terres. Akkagi. Netta yella déjà d lbaca avant l'arrivée romaine. Avant l'arrivée romaine, déjà, netta il possédait quand même aṭas n wakal, et cetera. Netta, win atan Lqayed Ɛli. Lqayed Ɛli, ur terra ara Fransa d lqayed. Jamais terra, qqaren-as netta Kayed par rapport, c'était le chef de, le Kayed, chef de famille, c'est tout. Mais widak-nni i s-yeqqaren balak ma d-afen akkagi d lbaca, neɣ win automatique, ça n'a rien à voir. Win atan yella Lḥaǧ Muḥend, isem-is yella Belqasem Uqasi. D netta i yeṭṭfen akk imir-nni les affaires akk la famille. Asmi yemmut netta, il se fait remplacer par le frangin-ines, Lḥaǧ Muḥend. Après, par la suite, Lḥaǧ Muḥend yettak-itt i warraw-is. Parce que ayɣer, de l'autre côté, arraw n Belqasem Uqasi, akka dinna tura. Balak ad teṭṭfeḍ tura, par exemple, Muḥend Ameqqran. Ɣef wakken i d-ḥekkun, Muḥend Ameqqran, il est fermé, yeɣleq ɣef yiman-is. C'est pas quelqu'un, zeɛma, ccɣel de calme. Contrairement à Ɛli Uqasi, ccɣel, c'est quelqu'un de sage. Ccɣel yezmer ad yehder yid-k s ttawil, ad tfehmeḍ. Meqqran yeqqur cwiya uqerruy-is. Donc, ɣef wannect-nni, Lḥaǧ Muḥend, bon, ad neqqar tura zeɛma yessemxalaf-iten, ça n'a rien de tout ça. Llan ttemsefhamen Wat Qasi. Llan ttemsefhamen bien gar-asen Lḥaǧ Muḥend. Tin akkenni sliɣ, certain, une fois akkenni, yiwen yenna-yak iferq Belqasem Uqasi, iferq akk la, oui. Non, non, c'est faux. Akken akk i ɛacen, akken akk i ɛacen armi d 1871 akk i ferqen. Armi d 1871 i ferqen Wat Qasi. Avant, irkelli ɛacen en commun. D'ailleurs, même après, quelque temps après l'insurrection, ils ont gardé quand même des relations avec Guinée. Après, d'ailleurs, s lweqt, ur yettḥewwis ɣef dayen. Mais sinon, ils avaient des bonnes relations. Nekkni dagi, melmi kan, il y a eu, cḥal, waḥed 10, 15 ans, tusa-d une famille si Bgayet, nek nekkni d At Qasi. Asmi nḥewwes irkel, nufa-d At Qasi. Ǧerrud At Qasi. D Ajrud. Widak acu ruḥen, mačči 1861. Widak ruḥen cwiya avant. Avant, zeɛma, ad d-iniɣ, la famille 700 et tout. Xaṭi, plus, dagi, ar dagi. Xaṭi, ar dagi ruḥen. Widak amek i teḍra, ad wen-d-ḥkuɣ tagi. Xaṭer zik tura, ci tura, par exemple, ad d-ihedder umɣar n baba-k, ad s-d-tgezmeḍ awal, ẓer belli ad txellṣeḍ imensi-nni. Acu yeḍran, Lḥaǧ Muḥend dagini, Ajrud. Ajrud. Prince imi qqaren Ajrud n At Waɣlis. Lḥaǧ Muḥend Ajrud n At Waɣlis. Acu yeḍran? Illa ihedder-d baba-s. Illa ihedder-d baba-s, yella acu d-yekferru tamsalt neɣ amek akkenni, inṭeq-d mmi-s-agi. Ccɣel yegzem-as-d awal, yegzem-as-d awal, yefka-d ṛṛay-is, baba-s yeǧǧa-t akken. Après, iḍwer fell-as, yenna-as baba-s, bon, tura zik ma d-tgezmeḍ akka awal umɣar, Il faut s'attendre à tout. Yezmer ad k-id-yewwet s lḥaǧa, s ugeyyar, ur ẓriɣ s wacu. Safi, netta ccɣel, il se sentait humilié, ccɣel mi t-id-yergem akk akken i baba-s, i tlemmast n tejmaɛt, après iruḥ. Yerfed lwacul. Yerfed iruḥ. Iruḥ netta, yerna après yetbeɛ-it gma-s. Yenna-yas gma-s ur k-ttaǧǧaɣ ara. Après ruḥen akkenni, ruḥen, se sont installés di Semɣun, isem-is n Bgayet, n At Weɣlis. N At Weɣlis. Donc, Aɣilas, winna d'ailleurs, après yesɛa-d sebɛa n warraw-is, i sebɛa mmuten en 1871. D'accord, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Aɣilas, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Karim. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa daɣen, Dda Lḥaǧ. Kunwi, kunemti i d-itebɛen si tazwara mi tura, tanemmirt-nwen. Ma yella lḥaǧa, Aɣilas, par exemple, supplémentaire ar zdat, neɣ acu, le débat ouvert. Bien sûr, bien sûr. L'histoire de la Kabylie nous intéresse. Kra n win yesɛan, yebɣa ad nqeṣṣer yid-s, nekkni s tefraḥt d tameqqrant, nerzu. Ṣṣeḥ, ketbeɣ ɣef Yit Jennad, ruḥeɣ ɣer Yit Jennad, ḥemmleɣ At Jennad. Fkan-iyi-d daɣen des témoignages daɣen, ṣḥab Wagnun daɣen, ḥemmleɣ Ayt Wagnun, ata ṣṣeḥḥa, ṣḥab Larebɛa, ṣḥab Micli, tanemmirt-nwen. Kunwi, asmi daɣen i d-tsawaleḍ daɣen, Aɣilas daɣen, ctaqeɣ mliḥ, mliḥ ad hedreɣ di Tqasi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ, deg wass-nni xaqeɣ ma d-aseɣ, ad tcehdeḍ. Ad tcehdeḍ, xaqeɣ, donc aql-iyi seg daɣen, j'ai passé un très, très bon moment yid-wen. L'essentiel, akk ayen yewwan amezruy, nḥemmel tamurt-nneɣ, ad nemyeqbal akken nella, on assume, chacun assume, on assume notre histoire, et puis aql-aɣ ad nettavansi, alḥemdulillah, ya Sidi Rebbi, neṭṭef tameslayt-nneɣ. Avec l'histoire, ilaq ad neḥku, ilaq ad ẓren warraw-nneɣ, ilaq ad tt-id-neǧǧ i lǧil n ddunit. Ya xsara, ruḥent temɣarin, ruḥen yemɣaren, wwin-ak-id-sen la mémoire. Mais daɣen, ça veut pas dire nekkni ad nesḥissif kan toujours, ayen yellan ad t-id-nini. Ayen yeqqimen, ad nesseḥbiber fell-as. Ad t-nessexdem. Ad t-nessexdem. Akka, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ǧǧiɣ-awen lehna d lxir, tikkelt nniḍen. Merci.